Убаастабыллаах ыалдьыттарбыт, коллегаларбыт, Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуолаларын эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрэ. Ороссолуода орто оскуолатын аатыттан нөрүөн-нөргүт истиҥ эҕэрдэ буоллун! Эбии үөрэхтээһин оҕону иитиигэ сүрүн оруоллаах. Оҕо талаанын, сатабылын, толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар, айар дьоҕурдаах буоларга үөрэтэр, сайыннарар, билиитин-көрүүтүн кэҥэтэр биир тутаах иитии эйгэтэ буолар. Онтон биһиги оскуолабытыгар эбии үөрэхтээһин уһуйааччытын үлэтин көрөөрү, истээри, бүгүн өбүгэ үгэһин утумнаан оҕону иис абылаҥар уһуйуу диэн ааттаах биһиги педагогпут, уһуйааччыбыт Надежда Григорьевна Федорова авторскай семинарыгар бука бары муһуннубут. Үөрүүлээх кэрэ бэлиэ күҥҥэ кэлбит ыалдьыттары уонна семинар кыттыылаахтарын эҕэрдэлээн көрсөргө тылы биэрэбит оскуолабыт директорыгар Мирон Миронович Окороковка. Бүгүннэн буолуохтун бастыллаах коллегалар. Бүгүҥҥү бу үөрүүлээх тэрээһиммит саҕаламмытынан барыгытын итиитик эҕэрдэлиибин. Бу оттон бары билэрбитин курдук эбии үөрэхтээһин оҕо бу үлэтигэр сайдарыгар хааман улахан оруоллаах буолар. Бу мантан кэлтэрэн эттэхпитинэ, Надежда Григорьевна бу кини үөрэнээччилэрэ, иитиллээччилэрэ уонна выпускниктара бу уруоктарыгар, дьарыктарыгар ылбыт сатабылларын сүтэрбэккэ оскуола кэнниттэн үүнэн сайыннаран илдьэ сылдьаллара кэрэхсэбил. Оннуттан этиэхпин баҕарабын бу бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүгүнэн бары биир үчүгэй баҕайы санааҕа кэлэммит, бары бэйэбитигэр сөптөөҕүн ылынаммыт бу үчүгэй баҕайы туһугар атаарыаххайын диэн этиэхпин баҕарабын. Салгыы тылы биэрэбит улуустааҕы кэрэни эбии үөрэхтээһин киинин салайааччытыгар Марианна Юрьевна Билюкинаҕа. Үтүө дьоро күн буолуохтун күндү, ойон тахсан күннээх, уу эбэбитин сыттана сытар Ороссолуода нэһилиэгин бука бары олохтоохторо, бүгүҥҥү дьоро күн бука бары кыттыылаахтара. Эһигини кырдьык даҕаны бүгүн бу айылҕаттан бэриллэр айар дьоҕургар сүгүрүйэр үтүө дьоһун күн үүммүтүнэн Кэрэли улуустааҕы эбии үөрэхтээн киин бука бары коллективын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Күндү Надежда Григорьевна, эйигин бүгүн бу айылҕаттан бэриллибит бэйэҥ дьоҕургун, сатабылгын, удьуоргун утумнаабыт үтүө көрүүлэргин, уһуйааччы быһыытынан бэйэҥ бу өр сылларга үлэлээбит буолбуккун бар үтүө мааны күнүн тосхойбутунан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онон оттон чахчы даҕаны бу быйыл биһиги улууспутугар оҕону төрүт үгэскэ сыһыарыы сыла биллэриллибитинэн, оруобуна онно сөп түбэһэр бу бүгүҥҥү күммүтүгэр бука бары кыттыылаахтар үрдээх дьоһуннук көрүөхэйин, санаабытын этиэхэйин, кыттыһыахайын, бу көрүүнү үллэстиэхэйин. Онон дьэ бүгүҥҥү күммүт биһиэхэ таһаарыылаах, истиҥ уонна иэйилээх үчүгэй күн буолуохтун. Сөп, Марианна Юрьевнаҕа махталбытын тириэрдэбит. Уоннаттан үөрүүлээх күммүтүгэр ылбаҕай ырыатын бэлэх уунуоҕа кырачаан ырыа куруһуогун иитиллээччитэ, бастакы кылаас үөрэнээччитэ Ксюша Алексеева. Истиэхэйин. Саха омук сиригэр сай тиийэн кэлтигэр, күөрэгэй. анаан ылбаҕай ырыатын бэлэхтээтэ Ксюша Алексеева. Онтон салгыы ыалдьыттарбытыгар биһиги көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ороссолуода үлэтин-хамнаһын, олоҕун-дьаһаҕын туһунан кылгас видеоролигы көрөргүтүн ыҥырабыт. Эҥсилгэннээх сүүрүктээх Элиэнэлиир эбэккэм Илиҥниирэ биэрэгэр Сэриэдийэн үөскээбит Сайдам сайаҕас ыаллардаах Кэскиллээх ыччаттардаах, үтүө-мааны үлэһит дьоннордоох, өҥ буордаах Ороссолуода сириттэн эҕэрдэ буолуохтун! Ороссолуода орто оскуолата улуус биир кырдьаҕас үөрэх кыһатынан буолар. Ороссолуода орто оскуолата төгүрүк сыл устата үлэтин ханнык да сынньалаҥҥа тохтоппокко үлэлии-хамсыы уонтан тахса сыл анараа өттүгэр саҕалаабыт агрохайысхатынан дьарыктанан кэллэ. Оскуолаттан иитии, сайдыы, үрдүккэ талаһыы барыта саҕаланар. Бу ситиһиилэри дабайаары оҕо араас хайысхаларынан дьарыктанан, билэн-көрөн бастакы хардыыларын оҥорор. Биһиги оскуолабыт оҕоҕо билиини-көрүүнү, кэрэ эйгэни сэргэ, үлэҕэ үөрүйэхтэри, сатабылы иҥэрэр ураты хайысхалаах. Онон оҕо бары өттүнэн сайдан тахсарыгар, олоххо бэлэм буоларыгар бастакы олуктары бигэтик уурар. Хас биирдии үөрэх дьыла оскуола үлэһиттэригэр, үөрэнээччилэригэр туох эрэ саҥа арыйыылары, саҥа ситиһиилэри, саҥа билиини-көрүүнү арыйар. Билии-көрүү дойдутугар тиэрдэр суол сылын аайы уларыйан, сайдан, силигилээн иһэр. Бүгүн биһиги оскуолабыт үлэни-үөрэҕи тэҥҥэ тутан, аныгы олоххо бэлэм сайдыылаах ыччаттары киэҥ аартыкка атаарар уонна республика биир бастыҥ агро хайысхалаах оскуолатынан биллэр. Аныгы кэм оҕото бары өттүнэн сатабыллаах, билиилээх буолан тахсарыгар биһиги оскуолабытыгар быыстала суох үлэ бара турар. Сир эдэр хаһаайыттара агро хайысхалаах оскуолалар ортолоругар ыытыллар бырайыак сылтан сыл кыттааччыта элбээн, интэриэһи тарда турарыттан астынабыт. Ороссолуода агро оскуолата улууска, республикаҕа бастыҥ үлэ опыттаах, оҕону үлэнэн иитии хайысхалаах оскуоланан биллэр. Хас биирдии Ороссолуода агро оскуолатын выпускнига оскуоланы бүтэрэн тахсарыгар суоппар уонна тырахтарыыс идэтигэр үөрэнэн свидетельство ылаллар. Аныгы үйэ тэтимигэр олорсон сайдыы суолун батыһан араас агропроектар үлэлииллэр. Мас, тимир, пластик материалтан оҥоһук оҥорор 3D принтерга оҕолор үөрэнэллэр, элбэх саҥаны сатыыллар. Оскуолабыт үөрэнээччилэрэ сыл ахсын араас оҕуруот аһын үүннэрэн, чинчийэр үөрэтэр үлэнэн дьарыктанан улууска, республикаҕа, аан дойдуга дакылаат ааҕаннар лауреат уонна дипломант үрдүк аатын ылаллар. Дохуоттаах оскуола буоламмыт итии, минньигэс, сибиэһэй килиэби бэйэбит оҥоробут. Оскуолабыт саҥа дьиэҕэ киириэҕиттэн кыра да кэм аастар, үлэбит-хамнаспыт өссө тупсубукка, саҥа арыйыылар, саҥа саҕахтар элбээбиккэ дылы буоллулар. Үлэ сылын аайы тупсан, сайдан иһэр. Оҕолор ситиһиилэрэ, үлэһиттэр үлэлэрин түмүгэ бу барыта Ороссолуода оскуолатын уонна нэһилиэкпит инникигэ эрэлэ буолар. Ону биһиги үөрэнээччилэрбит бары хайысхаҕа үрдүк ситиһиилэрэ дакаастыыр. Ол курдук спорт көрүҥнэригэр, остуол тиэниһигэр, мас тардыһыытыгар, агро хайысхабытынан араас ис хоһоонноох конференцияларга, олимпиадаларга, ырыа, үҥкүү күрэхтэригэр биһиги оҕолорбут улуус, республика, Россия, норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэр бастыҥнара буолаллар. Эбии үөрэхтээһин оҕону иитиигэ сүрүн оруоллааҕын бары диэн билэбит. Оҕо талаанын, сатабылын, толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар. Оҕону айар дьоҕурдаах буоларга, уус-уран оҥоһукка уһуйарга, үтүөнү-мөкүнү таба көрөргө, сыаналыырга үөрэтэр, сайыннарар, билиитин-көрүүтүн кэҥэтэр. Оҕо дэгиттэр сайдыылаах, инники олоҕор бигэтик үктэнэригэр, ситиһиилээх уонна сатабыллаах буоларыгар эбии үөрэхтээһин үлэтэ күүскэ дьайар. Кэнчээри ыччаппытыгар анаан күн бүгүн үлэлии тураллар араас куруһуоктар уонна спорт көрүҥнэригэр секциялар. Ылбаҕай ырыа Ырыаны доҕор оҥосторго үөрэтэ-такайа сылдьар биһиги коллегабыт, биир бастыҥ опыттаах педагогпут Ньургустан Егорович Попов. Кини иитиллээччилэрэ улууска, республикаҕа араас таһымнаах ырыа күрэхтэрин хас да төгүллээх лауреаттара, дипломаннара, гран-при хаһаайыннара буолбуттара. Үҥкүү куруһуогар үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр кэскиллээх биһиги коллегабыт Елизавета Викторовна Антонова Тэтим үҥкүү бөлөҕө тэриллибитэ аҕыйах да кэм буоллар, араас таһымнаах күрэхтэр кыайыылаахтара буолан, оскуолабыт, улууспут, республикабыт аатын ааттаппыттара. Үөрэтэр-чинчийэр үлэҕэ оҕону дакылаат суруйарга, дириҥ ис хоһоонноох олох кэрчиктэрин, улууспут, нэһилиэкпит, республикабыт биллиилээх дьонун историятын үөрэтэр биһиги эдэр уһуйааччыбыт, Музей и дети улуус үөрэҕирии музейын үлэһитэ Львова Александра Ивановна буолар. Орто сүһүөх оҕолоро аныгылыы тутуулаах музейга кэлэннэр күн ахсын сэргии көрөн үөрэнэллэрэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Сахалыы тыыны кэнчээри ыччакка иҥэрэн, сайыннаран, утумнааччылары иитэн үөрэтэн таһаарар Оһуор утума куруһуок педагога Надежда Григорьевна Федорова. Өбүгэбит үгэстэрин, ньымаларын оҕоҕо уһуйан иитэргэ дьулуһар. Кини үөрэнээччилэрэ араас таһымнаах улууска, республикаҕа ыытыллар быыстапкалар, күрэхтэр кыайыылаахтара буолаллар. Бастакылаах биһиги оскуолабыт олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын туһунан көрдүгүт, иһиттигит ити видеосюжеттан этиллибитин курдук биһиги оскуолабытыгар демонстрацияны холборо оскуолабытыгар Кэрэли улуустааҕы эбии үөрэхтээһин центрын филиала буолабыт. Биһиги түөрт куруһуок үлэлиир. Ол курдук үҥкүү, ырыа уонна оһуор Ону таһынан музей куруһуога үлэлиир сөп. Куруһуокка буоллаҕына биһиги киэн туттар учууталлардаахпыт, педагогпыт Ньургустан Егорович оттон үрдүкү категориялаах педагог буолар. Оскуолаҕа үлэлээбитэ оҕо 31 сыла буолла. Сүрдээх элбэх ситиһиилэрдээх, гран-при хаһаайыннара ханнык баҕар күрэхтэргэ сылын ахсын кыттаннар үрдүк ситиһиини ылааччылар. Ону таһынан буоллаҕына биһиги оскуолабытыгар бу Ньургустан Егорович ансаамбыллаах Силиги симэхтэр ону таһынан кэккэ ыһылларга вокально-инструментальнай ансаамбылы элбэх баайы оҕо выпуһун иитэн таһаарбыта. Кини выпускник ылбаҕай ырыаны доҕор оҥостоннор, идэ оҥостоннор. ыллаан күн бүгүҥҥэ диэриттэн сүрдээх улахан күрэхтэһиилэргэ, үрдүк сыаналарга республикаҕа киэҥник биллэллэр. Сөп. Онтон үҥкүү куруһуогар биһи оҕолорбутун үөрэтэр-такайар Елизавета Виктор оскуолабытыгар бэһис сыла буолла үлэлээбитэ. Бастакы категориялаах учуутал буолар. Кылгас кэмҥэ үлэлээтэр даҕаны Ороссолуода оскуолатын аатын Мэҥэ улууһун республикаҕа онтон международнай конкурстарга элбэхтик кыттаннар эмиэ ааппытын ааттатан тураллар. Онтон кэскиллээх педагогпутугар үлэтигэр өссө даҕаны ситиһиини баҕарабыт. Кини буоллаҕына үөрэнээччилэрэ үҥкүү үҥкүү абылаҥар ыллараннар эмиэ оттон үҥкүү суолунан барыахтарын баҕарар бааллара наһаа кэрэхсэбиллээх. Тэтим үҥкүү бөлөҕө диэн тэриллэн үлэлиир оскуолабытыгар манна күн бүгүн барыта 24 оҕо дьарыктанар, кыыстыын уоллуун бары дьарыктаналлар. Онуттан саамай дьоннор сэргии үөрэ көрбүттэрэ диэн бу Елизавета Викторовна үлэтигэр Кини оҕолоро эрэ буолбакка, төрөппүттэри кытта эмиэ күүскэ үлэлэһэр. Ол курдук бу тэтим үҥкүү бөлөҕөр сылдьар иитиллээччилэр ийэлэрин, төрөппүттэрин кытта наһаа үчүгэй үөрэннэр эмиэ сүрдээх улахан кэккэ ситиһиилэри оскуолабытыгар аҕалбыта. Ити эмиэ наһаа үчүгэй. Уонуттан Александра Ивановна музей куруһуогун үлэһитэ, киниттэн үлэлээбитэ икки сыл буолла. Саҥа кэлэн үлэлээн музей чинчийэр үөрэтэр өттүтүгэр оҕолору уһуйар сөп. Саҥа үлэлээн буолан эрэр оттон улахан ситиһиибит суох да буоллар эрэлбит улахан. Биһиги оскуолабытыгар биһиги оскуолабыт уопсайынан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үөрэх да буолар. Аҕыйах сыллааҕыта 104 сыллаах оскуолабыт үбүлүөйүн ылбыппыт. Онон ол сылга буоллаҕына оскуолабытыгар бастакы үөрэх кыһата буолбуппутугар улуус үөрэҕин музейын манна тэрийбиттэрэ. Онон сүрдээх улахан ис историялаах оскуола үөрэх саҕаламмыт буолан, ол иһин оттон бу Александра Ивановна күн аайы манна оҕолорбутугар сүрдээх интэриэһинэй тэрээһиннэри уонна куруһуоктары тэрийэн ыытар сөп. Александра Ивановнаҕа күн бүгүн барыта дьарыктана сылдьар 20 үөрэ. Онуттан бүгүн биһиги манна мустан олоробут, биһиги бар педагогпут, биир идэлээхпит, хас да сыллаах үлэтин түмүгүн түмэн, эһигини кытта үллэстээри, бэйэтин сатабылын кэпсээри, эдэр коллегаларга баай ис хоһоонноох опытын тарҕатаары манна бэйэтин авторскай семинарыгар түмэн ыҥыран олорор. Сөп. Надежда Григорьевна буоллаҕына 36 Ахтык үлэлээн, бастакы категориялаах биир талба талааннаах тарбахха биһиги педагогпут буолар. Буоллаҕына саамай сүрүн хайысхата диэн оттон иис үлэтэ буолар. Оһуор утума уонна бумажные фантазии диэн оскуолабытыгар куруһуоктаах оҕолору айар-тутар дьоҕурга сайыннарбыта 36 сыл буолла. Сыл тухары сүрдээх элбэх улахан үлэ тахсыбыта. Сылын ахсын арааһынай ыытыллар творческай конкурстарга, быыстапкаларга биһиги оскуолабыт оҕолоро, үөрэнээччилэрэ эмиэ ынырык улахан элбэх кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Онуттан иис эрэ өттүтүгэр буолбакка Надежда Григорьевна бары өттүттэн барытыгар талааннаах педагог буолар. Кини буоллаҕына бүгүн эһиэхэ хайдах оҕолору иитэн-үөрэтэн, такайан таһаарбытын туһунан кэпсээн, бэйэтин туттар ньыматын эһиэхэ арыйан көрдөрүөҕэ. Онуттан бүгүҥҥүтүгэр киириэхпит биһиги эһиэхэ анаан Григорьевна туһунан кылгас, кини олоҕун-дьаһаҕын туһунан кылгас видеоролик көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Киһи аймах олоҕор кэрэттэн кэрэ, күндүттэн күндү дууһа кэрэтэ буолар. Дууһа кэрэтэ хас биирдии киһиэхэ төрүөҕүттэн баар. Надежда Григорьевна ыалдьытымсах кэрэ айылҕалаах Сунтаар оройуонун Тойбохой сэлиэнньэтигэр алта оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. 1981 сыллаахха Тойбохой оскуолатын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэр. Ол сыл Намнааҕы педагогическай училищеҕа үөрэнэн уруһуй черчение учууталын идэтин ылбыта. Үөрэҕин бүтэрээт 1985 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Наахара нэһилиэгин оскуолатыгар үлэ уруогун учууталынан ананан үлэтин саҕалыыр. 1995 сыллаахтан Ороссолуода орто оскуолата куруһуок салайааччытынан үлэлиир. 2000 сылтан Марина Константиновна Попова аатынан музыкальнай оскуолатын художественнай кылааһын филиала аһыллан 12 сыл устата оҕолору уруһуй кэрэ эйгэтигэр уһуйбута. 2013 сылтан Майатааҕы эбии үөрэхтээһин киинин педагога күн бүгүнүгэр диэри оҕолору иис абылаҥар үөрэтэр уһуйар. Кэргэнинээн Александр Егоровичтыын үс оҕолоохтор, сэттэ сиэннээхтэр. Хас биирдии киһи ис сүрэҕиттэн сөбүлээн умсугуйан туран ылсар дьарыктаах буолар. Надежда Григорьевна иллэҥ кэмигэр сир астыырын, оҕуруот, сибэкки үүннэриитинэн сөбүлээн дьарыктанар. Надежда Григорьевна туһунантан видеосюжеппытын көрдүбүт. Онуттан убаастабыллаах коллегалар, Арыгытын билигин ыҥырабыт Надежда Григорьевна авторскай программатын кэпсииригэр сөп. Ол иннинэттэн мин эһиэхэ билигин билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү семинарбыт хаамыытын билсиһиннэрэбин сөп. Демонстрация экрана диэби. Ээ, туох этэй? Бүгүн буоллаҕына семинарбыт саҕаланыаҕа Надежда Григорьевна Өбүгэ үгэһин утумнаан оҕону иис абылаҥар уһуйуу диэн авторскай программатыттан бу программа буоллаҕына төрдүөн мүнүүтэ буолуоҕа. Онтон 11 чаастан бары көрүөхпүт выставкатын Надежда Григорьевна үөрэнээччилэрин уонна бэйэтин персональнай выставкатын Бүт. Сөп. Выставка буоллаҕына 20 мүнүүтэ барыаҕа. Ол кэнниттэн 11 сүүрбэттэн дьэ бары маастар-кылааска киирбит. Маастар-кылаас буоллаҕына бүгүн мөһүүрэ сабынан выставкалааһын ньыматын көрдөрүү буолуоҕа сөп. Онуттан күндү коллегалар, бу маастар-кылааска эһиги Сөп, маастар-кылааска эһиги бүгүн Надежда Григорьевна эһиэхэ үөрэтиэҕэ, онуттан эрдэ этиллибит балларгытын бэлэмнээбит буоллаххытына, бүгүҥҥү маастар-кылааска тэҥҥэ үлэлэһиэххитин сөп. Сөп, салҕыы буоллаҕына 12 чаастан төгүрүк остуол буолуоҕа. Бу төгүрүк остуолга биһиги дьэ семинар хайдах ааспытын, семинарбыт үлэтин түмүгүн туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Маннаттан коллегаларга туһаайан этиэхпин баҕарабын. Төгүрүк остуолга активнай кыттыыны ылар уоннаттан семинар семинартан эһиги тугу билбиккитин, туох саҥаҕа үөрэммиккитин, онуттан Надежда Григорьевнаҕа коллегаҕытыгар бэйэҕит этиилэргитин, баҕа санааларгытын төгүрүк остуолга кэтэһэбит сөп. Онуттан көхтөөх кыттыыны ылыаххыт диэн эрэнэбит. Инник диэн тураммыт билигин бириэмэбитин уһаппаккабыт тутуһаммыт билигин өбүгэ үгэһин утумнаан программатыгар киирэбит. Билигин презентация холбуохпут, онуттан Надежда Григорьевна эһиэхэ бэйэтэ кэпсиэҕэ. Бүгүннэн убаастабыллаах коллегаларым, бүгүн дьэ бу биһиги аныгы дьон сиэринэн, билиҥҥи кэм ирдэбилинэн бу куйаар ситимин нөҥүө көрсүһүүбүтүн кэпсэтэ аҕаллыбыт. Мин отто бэйэм Кэпсээтэхпинэ бу оҕону кэрэ эйгэҕэ иитэ-үөрэтэ сылдьыбытым уже 37 сылыгар барда. Ол иһин ото бу эйиэхэ коллегаларбар бэйэм опыппыттан билиһиннэрэ бэйэм үлэбин туһунан билиһиннэрээри бу тэрилиннэ. Ото бу эппитим уже 37 сылын оҕону эбии үөрэхтээһин эйгэтигэр үлэлии сылдьабын. Бастакы оттон үөрэхпин бүтэрэн баран бу 1985 сылтан бастакы үөрэх үлэм күнүн Наахара орто оскуолаттан саҕалаабытым. Уонна бу Ороссолуодаҕа 1995 сыллаахха кэлэммин уже куруһуок салайааччытынан анаммытым. Отон араас хайысхалаах куруһуоктары үлэлэтэн кэллим. Уруһуй, аныгылыы туох аныгы технологиянан бумажная фантазия диэҥҥэ уонна бу сүрүн үлэм оҕуорутум куруһуокка буолар. Биһэт бу ол курдук үлэлии сырыттахпына 2000 сыллаахха художественнай класс аһыллыбыта. Майатааҕы музыкальнай школа филиала буолбуппут. Онно то 12 сыл тухары оҕолору үөрэтэн, кэрэ эйгэҕэ уһуйан, 12 сыл тухары үлэлээммин выпуск таһаарбытым. Ол кэнниттэн оттон онно үлэлии сылдьаммын ол улахан класс кыргыттарыгар иистэниэхтэрин баҕаралларын билэммин туох муодаҕа холоно көрбүппүт муода айарга онно ол бастакы ситиһиилэрбит оттон онно кэлбиттэрэ Заречный улуустар муода студияларыгар уонна ол кэнтэн Сияние Севера кыттыыппыт. Оннуттан кэнники маннык толкуйдаан көрдөхпүнэ, бу оҕолорум кэнники художественнай бүтэрэн баран иистэниэхтэрин баҕараллар эбит диэммин толкуйдаан хайда эрэ иискэ үөрэтиэхпин баҕараммын сыл художественнайга үлэлээн бараммын толкуйдааммын, бэйэм баҕа өттүбүнэн тохтооммун бу иис өттүнэн эрэйиппин диэн быһаарыммытым. Ол курдук быһаарынаммын ото иискэ үлэм ото 2013 сыллаахтан бу саҕалааммын эбии үөрэхтээһин киинигэр киирбитим. Ол киирэн бараммын оттон үлэбитин ол курдук саҕалаабыппыт. Онно оҕолорбор буоллаҕына тугу үөрэтэри буолла диэммин эмиэ толкуйдаан бараммын бу өбүгэбит төрүт иһин хайаан даҕаны оҕолорбутугар иҥэриэхтээхпит, сахалыы ииһи сөргүтүөхтээхпит диэммин толкуйдааммын Бэйэм отто син бу төрүт иискэ бэлэмнээхпин дии санааммын, бэйэм бу үс сыллаах программа оҥороммун оһуорутум диэн куруһуок тэриммитим. Оһуорутум диэн куруһуокпут аата этэрим курдук бу өбүгэбит төрүт ииһин утумнааччылар, салҕааччылар буолаллар диэн суолталаах. Тэр билигин Кэпсиэн. Программам үс сыллаах бэһис он бэһис кылаастан саҕалаан он биирис кылааска бүттэрэр аналлаах үс сыл сыллаах үөрэх. Бу куруһуокпут сыала буоллаҕына, бу программам сыала тигии сатабылын оҕоҕо иҥэрии, саха төрүт таҥаһын үөрэтии, өбүгэлэрбит иискэ төрүт ньымаларын иҥэрэн утумнааччы, салҕааччы, олоххо бэлэмнээх оҕолору иитэн үөрэтии, үөрэтэн таһаарыы диэн. Онтон соруктарбыт диэн бу илииннэн тигии сиктэрин үөрэтии, өҥү дьүһүнү дьүөрэлээ, таҥас кырадаһынтан тигии ньымаларын үөрэтии, саха төрүт таҥаһын үөрэтии, саха оһуорун харысхалларын, ис хоһоонун уонна суолталарын үөрэтии. Олоххо киириитин ис тутула бастакынан өҥү дьүөрэлиир сиик араастарын билэр оҕо, материал арааһын, туттуллар суолтатын билэр, манна холобура бу. Сукунаннар тугу тигиэххэ сөбүй, чараас тигиэххэ сөбүй диэн суолтатын билэр. Сөпкө көрөн материалы ороскуоттууру сатыыр, бу били таҥаһы экономичнайдык туттар гына. Оннуттан ханнык баҕарар үлэ эскизтэн набросоктан саҕаланар, ону эскиз набросок оҥорон сатыыр. Таҥаска киэбинэн түһэрии араас ньыматын билэр, сатаан кырыйар буолар. Тириини таҥастааһын, имитии ньымаларын билэр, саха таҥаһын историятын билэр. Быыстапкаҕа, күрэхтэргэ, научнай конференцияларга кыттар. Күүтүллэр түмүктэр. Бу оҕоттон бу үс сыллаах программаҕа үөрэнэн бүттэҕинэ, бэйэтин нэһилиэгин улууһун историятын билэр буолуохтаах. Уонна бэйэтин омугун культуратын билэр уонна убаастыыр киһи буола улаатыахтаах. Кэрэни кэрэхсиир, искусствоны сөбүлүүр, уйаҕас майгылаах буола тахсыахтаах. Биһиги отто бастакы бу сатабылларбытын Илиннэн тигии сииктэртэн саҕалыыбыт. Бастакы сылларыгар манна оҕолорго бу маннык араас сииктэри үөрэтэбин, илиннэн тигии диэнин. Ону бу маннык хас биирдии оҕоҕо бэйэлэригэр маннык образец курдук сииктэр араастарын тиктэрэбин. Ону хас атын сииги үөрэттэхпит бэйэлэрэ илдьэ сылдьаннар эбэн оҥорон иһэллэр. Бастакыттан ото сииктэрэ аккуратнай уонна ыраас буоларын ирдиибит, онно онно кыһаллабыт. Э, оттон мээнэ эппэтэхтэрэ буолуо саха дьахтарын майгытын, төһө ырааһы барытын сиигиттэн көрөн билэллэр диэн. Маннык бу кэннинээҕи кэннит кэннин эмиэ маннык аһаҕас гына оҥорторобун. Аны оҕо буоллаҕына бу сыыһа оҥорбуппун дуу, сөпкө оҥорбуппун диэн кэнниттэн көрөн эмиэ маннык билиэхтээх. Аһа, ити кэнниттэн дьэ тигэр буолбуттарын кэннэ кыбытыктаах тигиигэ киирэбит. Бу иистэниэхтэрин иннинэ бу оҕолорго туох Кыптыына сатаан кырыйбат даҕаны оҕолор кэлээччилэр, тем более сыппах кыптыынан, ол иһин бэйэлэригэр сөп размердаах сытыы кыптыйданалларын ирдиибин. Уонна онтукаларын ол таҥас таҥас эрэ кырыйыыга туттуохтааххыт диэн оччоҕуна оҕо буоллаҕына бэйэтин малын курдук сананар уонна кичэллээхтик, харыстабыллаахтык сыһыаннаһар ол кыптыйыгар уонна харыстаан илдьэ сылдьар буолар. Бастаан ата маннык ити тигиилэрин үөрэт кыбытыктаах тигиини үөрэтэн бараммыт дьэ туохха киирэбит үтүлүк иннэлиик тигэргэ Ол иннинэ хайаан даҕаны маннык холобура бу үтүлүк тигэрбитигэр информациятын суруйтарабын бэйэлэрэ хайдах өйдүүллэринэн суруйтарабын уонна бу Мандар Уус кинигэтиттэн үтүлүк арааһа диэн онно үчүгэй барыта сурулла сылдьар ону бу үтүлүк араастарын үөрэтэллэригэр билиннэр диэммин эмиэ маннык тэтэрээккэ лиискэ суруйтаран паапкаларыгар уктаран иһэбин. Онто бастаан ото тигиилэригэр эмиэ маннык эскиз оҥороллор. Бары даҕаны билэргит буолуо. Бастаан эскиз оҥорон бараннар маннык бастаан били кырааскалатар этим. Элбэх баайы хас даҕаны варианы кырааскалатар этим. Онно элбэх бириэмэ барар, оҕо сүрэҕэлдьиир даҕаны. Ол иһин маннык ньыманы булбутум. Бу туох бэлэм маннык выкройкалары оҥорон кэбиһэбин бэйэм цветной кумааҕыттан. Онно араас квадраттары, треугольниктары бэлэмнээн кэбиһэбин. Онно оҕо буоллаҕына паартатыгар ууран олорон дьэ оонньуу олорор курдук туох маннык эскиз оҥорор бэйэтэ маннык олорон эрэ сразу пазл курдук. Сөп, ол кэнниттэн дьэ оҥорон бүтэн баран, маннык цветной кумааҕынан бэйэтэ маннык эскиз курдук оҥостор, эбэтэр буоллаҕына хаартыскаҕа түһэрэн ылар. Уонна мантыкаларын ото төрөппүттэри эрийдьэн көрдөрөн бу миэхэ маннык таҥас наада, мин маннык оҥоруохтаахпын диэн көрдөрөрүгэр үчүгэй эбит. Бу маннык Түлүк да тигиитэ буоллун, панно тигиитэ буоллун, иннэлик тигиитэ буоллун, барытын маннык өҥнөрү дьүөрэлээһинигэр бу олус туһалаах эбит диэн кэнники толкуйдаатым. Ити курдук кинилэр Талант бу бастакы үлэлэрбит бэһис кылаас оҕолоро тикпит бу сотовай телефон угар хаппардара. Ону таһынан бу программабар сылгы биһиги оттон саха киһитэ төрүттээхпит онон сылгы сиэлиттэн таҥастааһы таҥастааһын уонна туоһунан үлэни тэҥҥэ киллэрэммин программабар киллэрбитим. Бу курдук аты бу бастаан кылы, сиэли сууйааһыны бэйэлэригэр көрдөрөн, практически үлэлэтэн барыта манна практически барар. Онтон дьэ бу үс утаҕынан бэһис кылаас оҕолоро ордук бу үс утаҕынан өрүү сөп дии саныыбын. Оннуттан кинилэр үс утаҕынан өрөннөр маннык кыракый төгүрүк гына тигэннэр, харысхаллары оҥороллор. Уонна то бу шаблонунан биһиги бу туоһунан туох сувенирдары оҥоробут. Туоһут да таҥастааһын эмиэ үөрэтэбин. Манна бэйэлэрэ хастаан, туох үчүгэйдик маннык сымнатан, өҥүн-дьүһүнүн дьүөрэлээн эмиэ бу маннык кыракый сувенирдары оҥоробут. Бу маннык сувенирдары элбэҕи оҥорбуппут бэлэххэ диэн анаан. Уонна да саха киһитэ барахсан оттон биһиги тымныы тыйыс тымныы айылҕаҕа үөскээн бэйэлэрэ астарын булунаары тобултаан, онтулары тириитин таҥастаан, имитэн сылаас таҥас тиктэллэрэ. Онон өбүгэбит төрүт үгэстэрин түүлээхтэн тигиини киллэрдим. Түүлээҕи таҥастааһын, имитии ньыматын үөрэтэбит. Бастаан ата бу маннык кырачаан суумкалары Хайаан да хайаата дьэ спасиболарын көрүөм Тигэрбитигэр этэн бастаан бу ордук ханнык биһиги бу сахабыт сиригэр ханнык тириилэри түүлээхтэн тириилэри туттарбытын үөрэтэбин холобура тииҥи тииһи саһыл тириитин иһин араара үөрэттэрэбин ону то көрөн билэр буолаллар ол кэнниттэн отто кыратык маннык туоҕун имиттэрэ көрөбүн таҥастааһын араас ньымаларын уонна тобу кыракыйдык кыра маннык туох оҥороллор Тигэннэр коврик. Онтон бэһис кылаас оҕолорор буоллаҕына били тириигэ тириини тигэллэрэ кинилэр илиилэрэ билигин даҕаны сыда туох нарын намчы ол иһин кыра кылаастарга тириини рызагынан быһа үөрэнэн бараммыт аппликация таҥаһы кытта дьүөрэлээн аппликация оҥорорго үөрэнэллэр. Мин тобу бэйэм эмиэ Түүлээх түүлээҕинэн тигиини отто бэйэм эмиэ бэйэм үөрэммэтэҕим миигин эмиэ үөрэппиттэрэ оттон кыратык кэпсии түһэр буоллахпына оттон бэйэм эмиэ бу түүлээҕинэн өр дьарыктана сылдьыбытым. Бэйэм имитэн бэргэһэ, астаан унтуу тигэр этим. Онтон Маннык үөрэн этон педагог бэйэтэ иис ымпыгын-чымпыгын үчүгэйдик биллэҕинэ эрэ оҕолорго билиини биэрэр буоллаҕа дии. Ону да бастаан бэргэһэ тигэрбэр мин эмиэ үөрэммитим. Ити Наахараҕа үлэлии сылдьаммын эдэр сылдьан биирдэ дьэ саһыл тириитэ имиллибит саһыл тириитэ атыылаһан бараммын биир иистэнньэҥҥэ Наахараҕа тетя Шура диэн иистэнньэҥ баар этэ. Онно тиийэммин миэхэ баҕаста бэргэһэтэ тигэн биэр диэбиппин сразу конкретно олох суох тикпэппин бэйэҥ тик эн иистэнэҕин дии диэбитэ. Ол саҕанаттан бэйэм оҕолорбор кыра иистэри, маскарадтары тигэр этим. Онтон быспаппа диин диэппэр иннэ олордаҕаны быһан киирэн бар диэбитэ уонна бэйэтэ онно унтуу уллара-уллара олорор. Онно этэ бэргэһин тиэрэ ити сытар, итини ылаҥҥын тириигин маннык тут, оннук тут, итини маннык уур диэн дьэ барытын олорон эрэ онно үөрэтэн биэрбитигэр онно бэйэм быспытым. Онтон дьэ иккис күнүгэр дьэ холбоон, онтон биэтэһин иһин тигэргэ, тигирэргэ иһин үөрэппитэ. Дьэ бүппүтүм кэннэ этэр хайа муостаахтар, туйахтаахтар эрэ тигэллэр эбит да, эн даҕаны мантан инньэ бэйэн этэ диэн сүбэлээбитэ сиигин кытыйа үрдээх эбит диэбит, онтон эгди буолан. Оҕолорбор бэргэһэ эн шуба тигииттэн саҕалаабытым. Онтон кэнники дьоҥҥо тигэр буолбутум уонна дьоҥҥо тигэр буолан баран туох тыһына, туох тэриититтэн, түүлээхтэн кимиэхэ бэргэһэ тикпиппин бэлиэтэнэн испитим. Онтукам бэлиэтэнэн испитим онто 102 бэргэһэннэн бүппүтэ. Ылана били тоҕо диэтэххэ, аныгылыы ити үчүгэй бэргэһэлэриҥ кэлэн испиттэрэ атыыга атыыга араас бэртэрэ антон ити билигин уже били баайы бэргэһэни кытта куукка копшуон кэттибит даҕаны барабыт диэбит. Ото ол урукку хаартыскалар миигин олох кыайан сохранить буолбатахтара били 2010 сыллаахха үлэлэригэр онно элбэх материал барбыта ууга баран хаалбыттара. Ити курдук отто уонна бу түүлээҕинэн тигэрбитигэр бу оҕолорго маннык уруокка туттарбар саха дьахтарын кыһыҥҥы таҥаһын арааһа диэн презентациялары оҥорон көрдөрөбүн. Бу оҕолор Саха таҥаһын эгэлгэтин, сиэдэрэйин көрөннөр сөҕөллөр. Уонна тобу үөрэтэбит, манна көрдөрөн туран ити бу маннык оноолоох сон, таҥалай сон иин диэн араастарын үөрэтэбит. Саҕынньах, саҥыйах диэннэри. Бу маны көрөннөр оҕолор сүрдээҕин элбэх даҕаны киэргэллээх, сахабыт таҥаһа наһаа үчүгэйбит диэн сөҕөллөр. Дүлү арааһын үөрэтиибит, бу маннык кэтэн олороллорун бу маннык көрдөхтөрүнэ астына көрөллөр. Аттык таҥастары үөрэтэбит. Бу буоллаҕына Сунтаардааҕы Тойбохой түмэлин үлэһиттэрэ бу урукку туохтан таҥастан чөлүгэр түһэрэн оҥорбут материалларыттан көрөммүт биһи эмиэ туһанабыт. Бу эмиэ кинилэр оҥорбут бааччылара. Намыаскалаах сүүс таҥаһа. Уонна бу хаппахчы. Кыыс хаппахчытын ис бараана. Ити уонна өссө бу программабар хабаҕа биһиги отто бэйэбитигэр эмиэ саха киһитэ отто сүөһү ииттэн баччааҥҥы дылы отто сүөһүбүт абыраан олорор. Онон отто бу биһиэхэ сүөһү баар, онон маны программаҕа киириэхпит сөп эбит диэммин отто бу хабаҕы имитиини, таҥастааһыны киллэрбитим. То маннык эмиэ практически барытын көрдөрөн, сууйан, тараан, үрэн көрдөрөбүн. Онтон дьэ бу хаппытын кэннэ икки ньыманнан туттабыт биһи холобура аҥардас ууннан ибиирэ-ибиирэ имитиэххэ сөп уонна суоратынан ньамхаарыччы сотон баран имитиини саҕалааммыт дьэ такой имитэн сып-сымнаҕас буолан буолан тахсыбытын кэннэ дьэ бу быысапкалаан хаҕаллыыбыт. Хаппардары тигэбит. Оттон оҕо билэрдигэр хайатан да кэбиһиэн сөп, хайыан сөп, ону бырахтар бу киллэһик гынан суумкаҕа киллэһик гына киллэттэрэбин уонна быысапкалыыбыт. Бу хабах быысапкалыырга сүрдээх сымнаҕас тирии курдук буолбатах. Оннотон оһуор суолтатын, таҥаска түһэрии ньымаларын киллэрбитим. Манна оһуор суолтатын хайаан даҕаны оҕо билиэхтээх. Онон бу эмиэ оһуор суолталарын суруйтарабын, уруһуйдатабын, кырыйтарабын. Онно тобу таҥаска оһуору түһэрии үөрэтэбит. Оттон саппараах да буоллун, үтүлүк да буоллун, кыра быысапкалаах да буолбут. Онно тобу биһиги араас ньыманы боруобалаан көрбүппүт бу үтүлүккэ оһуор түһэриитин бастаан оттон били обычно бары оҥорорбут курдук оҕурун таҥас үрдүгэр ууран баран кырасиигинэн бытыгыратан тигэн бараммыт имитэн кумааҕытын ылан кэбиһэр ньыманы үөрэппиппит. Онтон кэнники өссө боруобалааммыт били суолун устун дэлби иҥнэннэн тэһитэ анньан-анньан бараммыт мелунан. Түһэрэн көрбүт, мыыланнан түһэрэн көрбүппүт, онтукабыт били оҕо били үөрэнэригэр дэлби туоҕун суолун сүтэрэн кэбиһэр, баран хаалар мыыла уонна туох миэл суола. Ол иһин буоллаҕына онтон өссө ити корректор ручка диэн баар дии биһи боростуойдук штрих диибит дии. Ол онон эмиэ суруйан оҥорон көрбүппүт, онтукабыт буоллаҕына аны барбат эбит таҥастан. Ол иһин буоллаҕына бэйэбит толкуйдааммыт буоланы гуаһынан түһэриини сөбүлээн оҕолор туттар буоллулар. Маннык бу инньэтин суолун устун гуашь кыраасканы арыый хойуу оҕустук губкаҕа ылан бараммыт баттыалаан дэлби бу хайаҕаһын устун киллэрэбит. Оччоҕуна кини таҥаска үчүгэй түһэр. Оттон тигэллэригэр буоллаҕына баран хаалбат. Онтуката үчүгэй сылдьар. Онто кэнники ол мэһэйдиир буоллаҕына имитэн кэбиһиэххэ сөп. Эбэтэр сииктээх таҥаһын. Уонна да бу биһи оскуолабытыгар бу быһыт проект үлэлээбитэ хаһыстаан сыла. Манна улахан оҕолору улахан уолаттары бу эр дьоннор илдьэ дьоннор өбүгэбит үгэһигэр үөрэтэн быһыт быһыт оҥоруутугар быһыт көрүүтүгэр илдьэ сылдьаллар. Ону бу биһиги эмиэ маны өбүгэлэрбит эмиэ сыалыһар тириитинэн тигэллэр эбит диэн сыалыһар тириитин киллэрэн көрүөххэ диэммин эмиэ программабар киллэрбитим. Ону бастаан саҕалыырбытыгар бастаан ата бэйэм боруобалаан көрбүтүм, имитиитин сүрдээх ыарахан эбит этэ. Ону бастаан саҕалыырбытыгар ото оҕолорго били имитиитин көрдөрөн баран дьэ манна ийэҕит эримитэн аалаҕат диэн биэрбиппэр дьиэлэригэр бары эһээлиин, эбээлиин, ийэлиин, аҕалыын бары имиппиттэр этэ. Ону ото Тигиитэ эмиэ сүрдээх ыарахан, били инньэ киирэригэр сүрдээх халыҥ буолан ыарахан эбит. Онон бастаан саҕалыыр бастаан саҕалаабыт ол да буоллар саҕалаабыт үлэлэрбит республикаҕа миэстэлэспиттэрэ. Онтон кэнники киэргэллэри оҥорор буолбуппут. Онно быыстапкаҕа көрүөхпүт. Ылыһар тириититтэн кыракый суумка, ну бу уҥуоҕун тоноҕоһун эмиэ туттабыт. Барытын оргутан, хатаран уонна бу ортотун үүттэ үүттээн баран араас киэргэллэри оҥоробут. Уопсайынан то иис үлэтэ элбэх бириэмэни, күүһү, тулууру ирдиир. Онон иистэнэ олорон сорох оҕо сүрэҕэлдьиир. Боросолоду чүөчэтэ наһаа үчүгэй иистэнэр этэ. Тугу барытын тигэр. Соннору бэргэһэлэри барытын тигэр. Оҕолорго билсэбит тиктэрэр иһин. Отоһ уруокка итинник кыраны оҥоруохтарын сөп буоллаҕа. Бу кини дуба барыздаан эбитте киһи Технологияны биэрэр эбит. Берип турар билэр эбит. Звуккутун баһалыстарарын. Бу маннык миэхэ иистэнэр туох туох ыытарым буола ынырыктык тиктэриир. Любовь Жиркова звуккутун араараҕыт да пожалуйста. Оннук отто те сүралдьыр ардыгар сүралдьаан алдьыан хаалааччылар. Онуттан били саха киһитэ оҕуһугар олордо даҕаны били ырыаһыт саха дьахтара иистэнэ олорон үлэтин түмүгүттэн үөрэн астынан муннун анныгар киҥинэйэн ыллыыр диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Онон оттон мин бу иистэнэ олорор бириэмэлэригэр сиэр-туом туһунан кэпсиибин, ардыгар олоххо баар ситуациялары кэпсиибин, тахха бириэмэлэригэр бу кутталлаах кэпсээннэри истэллэрин сөбүлүүллэр. Ону таһынан өссө бу саҥа сахалыы киинэлэри иҥин ырытаһабыт. Ону то бу бириэмэҕэ оҕо истэ-истэ били иистэнэн бириэмэтин да билбэккэ хаалар уонна чуобаатык били истэ-истэ иистэнэн үлэ бөҕөтүн үлэлиир. Онтон сорох оҕо били телефонун көрө-көрө иистэнэр оҕолор эмиэ бааллар ээ. Оннук оҕолор ото бу кэпсээн киирэн бардаххына телефоннарын туора уураннар уже дьэ били Сээҥҥин истэртэ үлэлии олорор буолаллар. Онон итинник гынаммын эмиэ оҕоҕо сахалыы тыыны иҥэрэ сатыыбын. Вот. Оннук. Үтүө күнүнэн мин аатым Степанова Оля, тохсус кылаас үөрэнээччитэбин. Мин оһуор утум куруһуокка сылдьыбытым үһүс сыла буолла. Бастакы сылбар ийэбэр подарок гынан үтүлүк тикпитим, кыбытыктаах, саахыматтаах, нуорка түүтэ кытыылаах. Онтон иккис сылбар эргэ нуорка шубаны уларытан сэлиэччик тикпитим, эмиэ саахымат кыбытыылаах. Үһүс сылбар бэргэһэ тигэргэ үөрэниэхпин баҕаран, сыҥаахтаах якутяночка бэргэһэ тикпитим. Сыҥааҕар саахымат кыбытыы киэргэллээх. Бу кыһыҥҥы комплект тигэрбэр мин тирииттэн тигии ньыматын кистэлэҥин биллим, баһылаатым. Григорьевна үөрэппит ньымалара инники олохпор туһалыа диэн эрэллээхпин. Бу ити Степанова Оля видеотун көрдүгүт эһиги. Ити сыл аайы маннык үөрэх бүтэһигэр оҕолор творческай үлэ оҥороллор. Быйылгы үөрэх дьылыгар холобура тугу билбиттэринэн. Ол курдук бу Оля үлэтин үс сыл тухары оҥорбута. Оннук үс сыл тухары эмиэ оҥоруохтарын сир холобур ити комплект үлэлэри. Ол курдук биһиги хаттык таҥас араастары, нуоркаттан комплект таҥаһы, кыыс хаппахчытын ис бараанын маллары, орон таҥаһын ииппиттэрэ. Бу проектнай үлэлэринэн кыргыттарын быыстапкаларга ситиһиилээхтик кыттыбыттара уонна араас быыстапкаларга дипломант буолбуттара. Оҕоттон итинник тигэн эрэ кэбиспэккэ, бу тикпит таҥаһын историятын, ис хоһоонун үөрэтэн элбэх билиини бэйэтигэр ылынар уонна бэйэтин быһыытынан уратытын билинэр уонна буолар. Биһи Ол курдук атта бу манна көрөҕүт бу 2013 сылтан саҕалаан араас күрэхтэргэ, быыстапкаларга кыттыыппыт, улуснайдарга, республиканскайдарга кыттыыппыт. Ас сэттэ ситиһиибит түмүгэ. Араас практическай конференцияларга дакылаат ааҕыыта. Биһиги бото кэрэ оҕолору уһуйа сылдьан күүттэр, ырыаһыттар. Бэйэбит бу кэрэ эйгэ диэн нэдиэлэ ыытааччыбыт сыл бүтүүтэ. Оннуттан концертыыбыт, быыстапкалыыбыт. Уонна бу кэрэни кэрэхсээ үтүөнү үксэт диэн түмүк тэрээһиммитигэр биһиги Учууталлар бэйэбит сыл түмүгүнэн бу ситиһиилээх оҕолорбутугар бэйэбит премия олохтоон бастыҥ үөрэнээччигэ номинация туттарабыт. Ол курдук мин куруһуогум бастыҥ оҕотугар били элбэх ситиһии быйылгы үөрэх дьылыгар холобура элбэх ситиһиилэммит оҕоҕо өбүгэбит төрүт иһин бастыҥ утумнааччы диэн номинация туттарааччыбыт. Уонна бу миэхэ үөрэммит оҕолортон ииһи идэ гынан ылбыт оҕолор эмиэ бааллар. Ону Никифорова Айталина Горнай улууһугар билигин индивидуальный предпринимателинэн үлэлии сылдьар. Бу кини бэйэтэ художник-модельер идэтин бүтэрдэ уонна олох театрын иһинэн эрэл үҥкүү ансамблга дизайнер по костюмам үлэлээбитэ. Уонна бу билигин Горнай улууһугар олорон бэйэтэ тааһынай бу тэрилтэлээх, студиялаах. Онно бу оҕолору үөрэтэр кырдьаҕас дьоннор кэлэллэр. Хаһан даҕаны уруһуйдаабат кырдьаҕас дьоннор кэлэллэр. Мастер-класс ыланнар уруһуйдаан бэлэм үлэ илдьэ бараллар үөрэппитин. Онно бэйэтэ бу сахалыы таҥаһы тигиинэн дьарыктанар, сыбаайба таҥаһын тигэр. Араас маннык сиэннэр платьелары оҕолорго сахалыы араас сахалыы платьелары, наряднай платьелары Маннык традиционнай сахалыы халадаай ырбаахылары маннаах гына эмиэ тигэр. Кини горнай. Таһаарыылаахтык үлэлиһин даҕаны. Кини художественнай кылааһа бастыҥ аты туйгун бүтэрбитэ. Омук билиитигэр үөрэҕэр үөрэнэн. Кини наһаа үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлиир. Звуга биһиэхэ иһиллибэт. Ити курдук оттон урут тобо бүтэрбит оҕолорбуттан билигин даҕаны основной бэйэлэрин үлэлэрин таһынан эбии дохуоттаах дохуот киллэринэр оҕолору эмиэ билэбин. Холобура, бэйэтин үлэтин таһынан эмиэ студиялаах тыҥырах оҥорооччу кыыһы билэбин. Биир оҕотугар олорон эрэ кыламан оҥорор кыыс баар Павлова Мария. Ону таһынан биир начальник кылаас учуутала Алена сайыҥҥы уоппускатыгар тату оҥорорунан дьарыктанар эбит. Ону ото бу мин оҕолорум ото сатабыллаах хаһаайкалар диэммин сүрдээҕин киэн туттабын. Уонна то бу уопсайынан маннык кэтээн көрдөхпүнэ даҕаны оҕол кыргыттарым даҕаны уонна художественнайга үөрэммит уолаттарым даҕаны бары маннык кэтээн көрдөхпүнэ олоххо инники олохторугар наһаа бэлэмнээхтэр эбит уонна оттон ыарахан үлэттэн чаҕыйбаттар диэн кэтээн көрөбүн уонна сиэрдээх киһи быһыытынан оттон билигин бары үчүгэй үөрэхтэнэн бары үлэһит буолан сылдьаллар диэммин көрөбүн уонна оттон туохха куһаҕан дьаллыкка умньаммыт оҕо биир даҕаны оҕо суох эбит диэммин эмиэ ити бэйэм этээн көрүүбүнэн оннук. Онтон ити үөрэх бу үлэм түмүгүнэн оттон бу уонна олоҥхо били сайдыы программатынан олоҥхо педагогикатын киллэриигэ диэн бу туох методическая разработка суруйбутум приобщение изучению национальной одежды наших предков через олоҥхо диэн. Маны көрүөххэйин. Вот бу сыала буоллаҕына цели и задачи приобщить учащихся к народной культуре, к своим национальным корням, знать особенности художественного оформления национальной одежды посредством через олоҥхо, изучить национальную одежду, особенности значения и верования. Актуальность диэн оттон бу культура любого основана на его особенностях диэн знать свои особенности. Ото бу оҕо буоллаҕына били сахалыы даҕаны билигин сахалыы даҕаны ааҕар оҕо аҕыйаата Аны сатаан аахпаттар диэн ааҕааччы аҕыйах онон тем более бу олоҥхону кыайан аахпаттар диэн мин бу олоҥхо олоҥхо Олоҥхону бу кыра кылаастарга киллэрбитим, бастаан аҕалыырбар онно киллэрбитим. Ону уруһуй били күрэхтэһии конкурстарыгар уруһуйдуурбутугар холобура бу диэни ырытыыга ааҕан баран маннык бу оҕолорго таблица оҥотторобун холобура кинини уруһуйдуон баҕарарынан. Ону холобура дьэ бу күн, күн эрили ноорой туоҕуттан бу сыралыман куо холобура бастаан олоҥхо дьоруойун суруйар, онтон тас көстүүтүн уонна майгытын силитин. Сыралыман куо күн эрили балта диэн холобура онтон тас көстүүтүгэр көнө дьулугур уҥуохтаах, ыраас хааннаах, ый курдук сырдык сэбэрлээх, үрүҥ субалаах сыдьаай кэрэ диэн Бу барыта бу Ноорой олоҥхотугар сурулла сылдьарын бары билэҕит. Ону то оҕо көрөн ааҕан маннык туобар таблица оҥотторорбор маннык суруйар. Ону то оҕо буоллана олоҥхону барытын кыайан аахпат, ол иһин эн геройуҥ ото бу олоҥхо Эн геройуҥ мантан маныаха бу атырыабакка дылы баар мантан бэйэҥ көрөҥҥүн да бу тас көстүүтүн, майгытын-сигилитин бэйэн манна суруйуохтааххын диэммин суруйтарабын. Ону оҕо буоллан уруһуйдууругар бу бу таблицатыттан уобарас таһааран дьэ үчүгэй баҕайытык уруһуйун онно уруһуйдууругар эскиз оҥостон бэйэтэ уруһуйдаан киирэн барар. Ол курдук эмиэ туохпар ииспэр эмиэ киллэрбитим. Бу хас биирдии бу туохтары таҥастары ритуальнай таҥаска туттуллар таҥастар диэн бу туох оробуочай үлэҕэ кэтиллэр уонна бу булка кэтиллэр таҥас иин диэн бу барытын арааһын барытын суруйтарабыт уонна дьэ холобура ол бэйэтин тигэр таҥаһын эмиэ бу маннык туохтан олоҥхоттон бэйэҥ булаҥҥын эмиэ бу суруйуоххун сөп диэн манна чөбөтүк буолуп сурулла сылдьар күн эрилигэ Тоҕус хос суруктаах чуулаан иһигэр киирэн хайырҕастаах хаппахчытыгар саахыматтаах тэллэҕин тэлгэнэн, чыллырҕастаах сыттыгын сыттанан, бытырыыстаах быыһын тардынан, киискэ кистэнэн, саарбаҕа саһан, буобураҕа сууланан, утуйан хаалла диэн бу сыралыма куотуһун онно бу хаппахчытын туһунан наһаа үчүгэйдик сурулла сылдьар. Ону ата итирдик гынаммын ити олоҥхону оҕо кыралаан ааҕар буоларыгар диэммин бу инник ньыманы оҕо бэйэтэ тобу баҕаттан олоҥхону кытта билсиһэр уонна тобу хас биирдии тигэр туогар туттуон сөп. Ол курдук тикпит үлэлэрбит эмиэ көстөллөр. Уонна тобу ити Оҥорбут үлэнэн научно-практическай конференцияҕа дакылаат суруйаннар ситиһиилэрбит манныктар бу. Творческий шаг диэҥҥэ кыттыыппыт, шаг будущее аахпыттара. Онно бу арааһынай дипломнаах, степеннээх дипломнары ылбыттара. Бу үлэбинэн мин 2020 сыллаахха «Поиск творчества талант» диэн республиканскай аһаҕас фестивальга дипломант буолбутум уонна бу 2021 сыллаахха республиканскай бу фольклор детям диэн этномарафоҥҥа «Современные проблемы этнокультурного образования и воспитания подрастающего поколения» диэн секцияҕа кыттан лауреат второй степени буолбутум. Оттон ити курдук бу үлэм түмүгүнэн эттэхпинэ, утумнааһын, удьуордааһын сахалыы тыып хас биирдии оҕоҕо баар баар. Ону орто биһиги бу кэрэ эйгэҕэ уһуйа сылдьар учууталлар, иитээччилэр биһиги ону бириэмэтигэр уһугуннаран, сайыннаран, утумнааччылары, салҕааччылары иитэн-үөрэтэн таһаарыахтаахпыт диэн сыалланан-соруктанан үлэлиибит. Өбүгэ оччоҕуна эрэ дьэ бу үгэстэрин, ньымаларын кэнчээри ыччакка иҥэрэн, Бу өбүгэлэрбититтэн кэлбит таҥаспыт-саппыт уратыта симэлийэн сүтэн хаалбакка кэнчээри ыччаппыт киэн туттуута буолуоҕа диэн түмүктүүбүт. Билигин биһиги бу оҕолорум быыстапкаларын көрөргүтүгэр ыҥырабын. Оһур-утум куруһуок оҕолорун үлэлэрин быыстапката. Бу биһиги Аара хайысхалаах оскуолабыт гиэрбэтин Петрова Аэлита таҥаска түһэрдэ. Бу панноҕуттан биһиги хас даҕаны кыбытыктаах тигии ньымаларын киллэрбитэ. Манна ойуу киллэрии, хаттыктаан киллэрии ньымалара бааллар. Манна да бу көрөргө курдук бу Саҥа үүнэн эрэр үнүгэс уонна кинигэ күн бааллар. Бу буоллаҕына үнүгэс кэнчээри ыччаппытын сырдыкка тардыһыыларын көрдөрөр, билиигэ сырдыкка тардыһыыларын көрдөрөр. Аллара өттүгэр бу быйаҥнаах хара буорга үүнээйи арааһын, сибэкки сиидэрэйин үүннэрии бэлиэтэ. Кыыс хаппахчытын Оронун таҥаһын бу Христофорова Джулия оҥорбута. Бу кини үлэтэ. Паханын сукунанан тикпитэ бу икки сылыгар үлэтин бу үлэтин силигин ситэрэн орон сабыытын уонна сыттыгын тикпитэ. Орон сабыыта бу сиитэс таҥастан тигиллибитэ. Сыттык буоллаҕына бу сүктэр кыыс ылырҕастаах сыттыга дииллэр. Кини түөтэ түөр чуораан чуораанчыктардаах. Бу чуораанчыктара сүктэр кыыс кэргэн тахсан атын сиргэ кэлэн утуйарыгар куһаҕан тыын чугаһаабатын, буулаабатын диэн иилэллэр эбит. Джулия бу үлэтин чинчийэн научно-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кыттыбыта, быыстапкаларга лауреат үрдүк аатын ылбыта. Хаттык таҥастар Сергеева Наташа үлэтэ. Бу хаттык таҥаһы биһиги бу Тойбохойдооҕу түмэлгэ баар туох экспонаттан көрөммүт майгыннатаммыт, ону оҥорбуппут. Бу сылаас хаттык таҥас буолар, ол иһин барыта түү биэтэстээх. Намыаскалаах сүүс таҥаһа, бэгэччэк таҥаһа уонна түөһүнньүк. Бу эмиэ хаттык таҥас биир көрүҥүн бу биир көрүҥүн бааччыны эбэтэр бэлиэччи дииллэр. Эмиэ бу музейтан музей экспонатыттан көрөн майгыннатан тикпиппит. Бу Федорова Майя үлэтэ Биһиги оскуолабытыгар Мэҥэ Хаҥалас үөрэҕириитин сайдыытын көрдөрөр түмэлигэр 1874 сыллаахха оскуолабытын туттарбыт Соловьев Герасим Иванович туһунан материалларга бу дьоннорун, аймахтарын хаартыскалара бааллар этэ. Онно бу Маайа бу 1917 сыллаах хаартысканы интэриэһиргээн көрбүт этэ. Бу хаартыскаҕа бу көрөргө курдук Герасим Соловьев уонна Герасим Соловьев уола Иван Соловьев уонна кыыһа Евдокия тураллар. Евдокия буоллаҕына бу хаһыаччыктаах халадаай ырбаахыны кэтэн турар, ону Маайа интэриэһиргээн халадаай ырбаахы туһунан чинчийдэ, үөрэттэ уонна бу эбэтигэр мээрэйдээн ыһыахха кэтэригэр анаан бу хаартыскаттан үтүгүннэрэн халада хаһыаччыктаах былаачыйа тиктэ. Бу халадаайатта көрөрбүтүнэн сиэҕэ, аллараа байдарата, кэтит куруһубата 19 үйэ бүтүүтэ, 25 үйэ саҕаланыыта бу европейскай элеменнэр киирбиттэрин туоһулууллар диэн Маайа чинчийэн чинчийбитэ. Онно тобу дакылаат суруйан творческий шаг, шаг будущее научно-практическай конференцияларга кыттан дипломант буолбута. Бу Степанова Нарьяна Мөһүүрэ сабынан быысапкаламмыт дьабака бэргэһэ чопчуура. Бу ситэтэ суох өссө да деталлары оҥорбута. Өссө ситэриэхтээх. Бу чопчууру Нарьяна кинигэттэн көрөн Тойбохой түмэлигэр баар экспонаттан үтүгүннэрэн оҥордо. Бу Сунтаар улууһун дабакатын чопчуура атын улуустардааҕар намыһах уонна кэтит буолар эбит. Размерын уонна бу оһуорун маннык кинигэҕэ суруллубутунан тутуһан оҥордо. Көмүс сабынан быысапкалаах. Нарьяна тобу көмүс сабынан быысапкалаабыта быйыл иккис сылыгар барда. Бу дьабакатын аһа өссө даҕаны ситэриэҕэ бу детали эрэ. Оттон мааҕын көрбүккэ курдук Степанова Оля норка тэриэлиттэн тигиллибит саахымат кыбытыылаах кыһыҥҥы таҥаһын комплега. Бу Петрова Аэлита саахымат кыбытыылаах сукуна таҥастан тигиллибит аныгылыы кыыс оҕо көстүүмэ. Бу таҥаһын таҥаһы тигэн ото бу Аэлита оскуолаҕа кэтиллэр форма буолуон сөптөөх диэн дакаастаан оттон эскиз оҥорон бу оскуола оскуола администрациятын иннигэр көмүскээбитэ. Бу эмиэ бу Антонова Настя аныгы быһыылаах хаттык таҥас. Маны эмиэ тобу кини оскуола администрациятын иннигэр эмиэ көмүскээн турар. Бу аныгылыы быһыылаах гына хаттык таҥас оҥорон баран бадалааска, булуска үрдүнэн киһи кэтиэн сөп. Маны биһи били оҕолор бары чараас курканна сылдьаллар дьол иһин иһинэн маннык гынан кэтиэхпитин сөп эбит диэн бу туох куругар эмиэ бу бааччытыгар сотовай иилинэр суумкалаах гына бу аныгылыы быһыылаах хаттык таҥастары тигэн таһаарбыта. Матвеева Таня бу кыбытык киллэһиктээх оҕо сэлиэччигэ бу кыбытыгын эмиэ ойо быһан киллэрии ньыматынан оҥорбута. Оттон эпипи курдук сыалтан сиэлтэн өрөммүт бу маннык кылтан өрүллүбүт паннота манна ый бэлиэлэрин бу оҥорон тигэн эмиэ дипломант буолбута. Манна тугу көрөргө курдук аал луук мас араас өҥнөөх тобу хастаан оттеноктаах от күөх таҥаһы дьүөрэлээн бу маннык панно оҥорон таһаарбыта. Попова Дайаана Туосунахтар диэн хоннуота бу эмиэ саахыматтыы тигэн баран бу саха былыргы оҕолору оонньообут туос ынахтарын кырыйан сиэлинэн тигэн маннык панно оҥорон таһаарда. Аллара өттүгэр эмиэ бу кылынан өрүллүбүт уонна чуораанчыктаах. Антонова Настя, Титова Настя бу олоҥхоһут диэн паннолара. Аны оҕолор эмиэ бу икки ньыманнан тикпиттэрэ. Федорова Майя бу Чаппарааҕа ортото буоллаҕына бу таҥалайдыы сиигинэн быысапкалааһын ньыматынан оҥорбута. Кытыыта уонна бу саахымат кыбытыылаах. Бу сэттис кылаас алтыс кылаас коллективнай үлэтэ, кыргыттарын үлэтэ. Маны тугу эмиэ сахалыы иһиттэри ыастыы тигииннэн тигэн бараннар бу оҕуруоннан киэргэтэн сүрдээх үчүгэй маны сырдык саха иһитэ диэн панно оҥорон таһаарбыттара. Марьяна Попова панно Саһыл тупса диэн харысхал тикпитэ, бу эмиэ сүрдээх ыарахан ньыманнан тигиллибитэ. Хаттыгастыы тигии да баар, ойуһан киллэрии тигии баар, оннук да хоруоҥкалаан панно оҥорбута. Трофимова Айталына бытыктаах паннота бу барыта таҥас сыыһыттан дэлби хаалан хаалбыт таҥас кырадаһыныттан холбоон, дьүөрэлээн буолбут бу панно оҥорон таһаарбыта. Титова Настя бу оҕуруо киэргэллээх шааркыга. Манна ханнык баҕарар дьүһүнү кытта ханнык баҕарар өҥнөөх таҥаһы кытта кэтиллиэн сөп диэн бу араас өҥү дьүөрэлээн кыбытыктаан тикпитэ. Маайа үлэтэ бу сүөһү хабаҕыттан кыбытыктаах суумката, хабаҕа быысапкалаах, воронкалаах. Ото уонна бу бастакы үлэлэрбит буолаллар, бу хаппар тиийиитэ. Быысапкалаах, хоруоҥкалаах. Бу сыалыһарбыт кэбиһиэ. Уҥка уонна бу тириитигэр эмиэ бу хоруоҥканан тигии эмиэ сүрдээх ыарахан. Бу Шахардина Даяна үлэтинэн Сияние Севера республиканскайга лауреат буолбута. Ону таһынан бу түүлээҕи кыбытан маннык түөскэ кэтиллэр киэҥи платье кэтиллэр комплект оҥорбута бу Джулия. Уонна тархата эмиэ бу сыалыһар тириититтэн оҕуруо киэргэллээх салбырыстаах ытарха. Ону таһынан сыалыһар тоноҕоһун эмиэ бу обработкалаан онно бу сыалыһар тириититтэн аныгылыы колье. Ону таһынан эмиэ бу бу сыһыттаан колье уонна браслет оҕуруо киэргэллээх. Матвеева Таня эмиэ оннук бу кольета кожаҕа эмиэ оҕуруонан киэргэтии. Бу эмиэттэн элбэх оҥорбут туостан, сиэлтэн оҥорбут харысхаллара. Уонна бу дэйбиири биһи оттон былыргылыы өбүгэбит үгэстэринэн оттон туох норкалыы маннык утахха баайан эрийэн тобо былыргылыы ньыманнан оҥорбут дэйбиирэ. Оттон бу билигин бэйэм көрдөрүөхпүн баҕарабын. Күннээҕи олохпун киэргэтэр илиим сылааһынан оҥоһуллубут сиэдэрэй оҥоһуктар. Бу эмиэ кыбытыктаах тигии панно. Уонна бу бэйэм били бастаан оҕолорбор үөрэтиэм иннинэ хабаҕынан тигэргэ боруобалаан көрбүтүм. Төһө үчүгэйдик быысапкаланарын иһин боруобалаары бу кыбытыктаан таҥалайдыы быысапкалаах суумка тикпитим. Уонна бу «Наследие Якутии» диэн кинигэҕэ эмиэ сурулла сылдьарын Онно якуты даже шили перчатки из бычьего пузыря диэн суруллаат этэ, ону көрөммүн бу перчатка тигэн тигэн көрбүтүм. Онно тобу маннык эмиэ саахымат хабах кыбытыылаах высокалаах оҥостор. Бу оттон акцияҕа тигиллибит кыбытыгынан тигиллибит үтүлүктэр. Уонна оттон былырыыҥҥы эстафетаҕа, культура эстафетатын быыстапкатыгар бу оскуолабыт үлэһиттэрин түмэн иистэнньэҥ кыргыттарын түмэн маннык улахан панно оҥорорго салайааччынан үлэлээбитим. Аан Алахчын диэн бу улахан панно оҥорбуппут. Онтукабытыгар оттон лауреат буолбуппут. Оннуттан аныгылыы технологиялары боруобалаан эмиэ бэйэм дьарыктана көрөбүн. Ол курдук бу ватный игрушканнан икки сыл буолла дьарыктаммытым. Бастаан елка оонньуурдарын оҥорон саҕалаабытым. Онтон бу кыһыҥҥы темаҕа сюжет Бу Василий Андросов мастер-класһыгар сылдьан бараммын бу таал-таал эмээхсини полимернай грананнан оҥорбутум. Уонна тобу аныгы технологиянан сумка акриловай красканнан кожаҕа, таҥаска оҥорон боруобалаан көрбүтүм. Бу бэйэбэр суумкабын киэргэппитим. Уонна бу таҥаска иистэнэр массыынабар чехол уонна тобу бумажнай лазаннан эмиэ да киһи барыта сатыыра буолбут, тобу маннык саҕалаан эмиэ боруобалаан көрбүтүм. Уонна тобу акриловай красканан уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Бу буоллаҕына Туохха олуттаҕа иһин буолбатах, били хаалан хаалбыт ламинат сыыстарыгар бурдук бу уруһуйдаан кытыытыгар дьиҥнээх талаҕы бу килиэйдэ чыычаахтары уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Бу маннык оҥорон отто киһи кимиэхэ баҕарар отто кыбыстыбакка бэлэх гына биэриэн сөп. Бу Саҥа дьыллааҕы декор, кыһыҥҥы пейзаж, сайыҥҥы сибэккилэри оҥоробун. Уонна оттон Саҥа дьылга оттон бу Декору барытын дьиэм иһигэр барытын бэйэм оҥоро бэйэм оҥоробун атыыласпаппын. Бу буоллаҕына пейп-арт техникатынан, картонунан уонна бумажнай салфетканан оҥоһуллубут фонарик. Уонна бу чыычаахтара яичнай лотогунан маасса оҥорон ото бу чыычаахтары оҥорон маннык эмиэ туораахтарынан киэргэтэн. Уонна то бу елка оонньуурдарын оҥорбутум чыычаахтары ымыылар, талах чыычаахтара. Уонна то бу маннык дьиэбэр киэргэтэн декор оҥоробун джутовай саптарынан баайан, тиһэн оҥорон. Макраменан дьарыктаммытым дьиҥинэн олох ыраатта. Онон бу макраме саҥа эмиэ муодаҕа үөдүйэн эрэринэн буоттан эмиэ паннолары оҥорон эрэбит. Ону таһынан бу кыра воронканан араас брошьтары оҥоробун. Уонна то бэйэм биир өссө биир дьарыгым диэн бу эмтээх оттору хомуйарбын сөбүлүүбүн. Отон хаҥа дьарыктанан эрэбин. Ото үөрэ ото диэн, боҕуруоскай от, араас моонньоҕон сэбирдэхтэрэ, дьөлүһүөн. Ону кытта Иван чайы хомуйан ферментациялаан, духовкаҕа били буһаран уонна бу араас битэмииннээх сэбирдэхтэри холобура дьэдьэн сэбирдэҕин, моонньоҕон сэбирдэҕин уонна бу хаппыт дьөлүһүөнү буккуйаммын маннык чэй оҥороммун дьоннорбун күндүлүүбүн, манна коллегаларбын эмиэ күндүлээччибин. Уонна тобо айылҕаҕа элбэхтик сылдьарым быһыытынан бэйэм сөбүлүү көрбүт кэрэ көстүүлэрбин манна хаартыскаҕа хатыырбын сөбүлүүбүн. Ордук кыһыны сөбүлүүбүн. Ото бу саас былырыын саас бу мин дьиэм таһыгар бу фиолетовай ньургуһун үүнэн тахсыбытын ону хаартыскаҕа хатаабытым көстөр. Ото сайын эмиэ оннук араас туохтары түһэрэбин, сибэккилэри түһэрэбин. Уонна тобу сир астыырбын сөбүлүүрбүнэн эмиэ бу быйаҥнаах хаартыскалар. Ордук уонна күһүҥҥү пейзажы сөбүлүүбүн. Онтукабын эмиэ буттан сөбүлээбит көстүүлэрбин хаартыскаҕа көрөҕүт. Бу бэйэбит дэриэбинэбит аттынааҕы кыраһыабай көстүүлэр. Үрдүк болҕомтоҕо иһин баһыы буоларын. Билигин буоллаҕына, билигин мастер-класска бардыбыт. Маастар-кылааспыт мөһүүрэ сабынан быыстапкалааһын диэн. Оту билигин бу кыратык кэпсии түһүөҕүм. Уон тохсус үйэ бүтүүлэригэр били атыы-эргиэн сайдан барбытыгар араас эгэлгэ таҥастар, солко саптар, өҥнөөх уонна көмүс саптар араастар атыыга кэлэр буолбуттар эбит. Онто ол түүлээхтэн онно сыстан тигиллэр дьабака чопчуурдара кэннигинэн ото бу материал кэлбитин кэннэ оҕуруо уонна көмүс сабынан оһуордаах буолан барбыттар. Таҥас киэргэтиитигэр өҥнөөх сабынан уонна көмүс сабынан ойуулаан-дьарҕаалаан тигии киэҥник тарҕана киирэн барбыт. Маннык көмүс сабынан быысапкаламмыт чопчурдаах дьабакалар араас түмэллэргэ хараллаһыталлар. Ол курдук бу таҥастар үксүн нууччалыы тигииттэн киирбит верхошов диэн сиигинэн тигиллибиттэр эбит. Манна бу түмэллэргэ туохтар дьабакалар үтүлүктэрин баалларын таһын Тойбохой түмэлигэр быысапкалаах үрүҥ көмүс ньуоска соҥороллор эбит сахалар. Көрбүтүм көмүс бу олох дикпиттэрин көрөммүн сөхпүтүм. Иһиллибэт, Лиза. Блин, начаас кэтэһэн эрэ интернеппыт барда. Кэллэ. Баран хаалла кэлбэтэ. Лайк көстөр дуу? Интернеппит сүрэн кэллэ Кэллэ да Шура? Дальшеттан бу кырдьаҕастар түмсүүлэрэ баар бу Тойбохойго. Оннуттан бу түмсүүгэ көмүс сабынан бу сапкалыылларын билэн бараммын бу дьүөгэм ийэтиттэн 85 саастаах кырдьаҕас истэнньэҥтэн билэрим буолуо диэн ыйыталаспыппар бу видео устан үчүгэйбаайдык көрдөрөн ыыппыттара. Уоннаттан элбэх сүбэни биһиэхэ бу улууспутугар көмүс сабынан быскалааччы Артемьева Александра Владимировна баар. Кинилин биһиги биир бириэмэҕэ бу дворцовина калаак үлэлии дьыппыт. Бу кини дьарыктаммыта хаста сыл буолбут эбит. Ол иһин оттон ымпыгын-чымпыгын үчүгэйдик билэр буолан, миэхэ наһаа үчүгэйдик консультация биэрбитэ. Оннотон бу иннинэ оҕолорбор били тикпит буоламмын ол кинини кытта консультацияласпытым. Биһигиттэн аха мин буолаан бу билигин манна хаппар сирэйин диэхэ дуу бу ортоку оһуорун оҥоро сылдьабын. Бу буоллаана бу хаппар Бу хаппар туохха Дрезден куоракка Грасси диэн музей баар эбит. Он тохсус үйэ аҥарыгар Александр Евгений Иванович диэн киһи бу музейга туттарбыт хаппары билигин даҕаны онно хараллан сытар эбит. Бу информацияны мин бу материальная и духовная культура народов Якутии музей мира диэн кинигэттэн халыҥ баайы кинигэ баар ол онтон көрдөөн булбутум. Биһиэхэ тобу туттарбытыгар наада металлизированный сап, сукуна, кыптыый, инньэлээх сап, туостан уонна хортуонтан быһыллыбыт оһуордар. Аппарбыт мээрэйэ буоллаҕына бу эмиэ интэн примерно ылыллыбыта ити музей экспонатыттан. Бу сирэйэ буоллаҕына 11 сантиметр, үрдүгэ 14, бу саамай кэтит сирэ буоллаҕына 15 сантиметр мээрэйдээх. Бу видеобут кыайан үчүгэйдик звуга кэлбэт, ол иһин билигин манна кэпсиэм. Былыр оттон картон суох буолан туоһунан оҥороллор эбит, ити туоҕун оһуорун. Онон буоллаҕына оһуор туос боруобалаан көрбүтүм. Аны бастаан туоспутун чараас гына били бэлэмнэннибит туоһу чараас гына хастыыбыт торт Картон халыҥын саагына уонна үчүгэйдик арыынан, мас арыытынан сотон бараммыт үчүгэйдик имиллэҥнэтэн, дэлби сымнатан биэрэбит, оччоҕуна туос пластичнай буолар кырыйарбытыгар. Онон оттон дьэ бу туос кэннигэр ыламмыт бараммыт туоспут кэннигэр ручкан харандааһынан эбэтэр маннык суруйбат ручканан күүскэ баттааммыт суол таһаараммыт маннык охтон түһэрэбит. Оннотон кырыйарбытыгар кыра кыптыйы тутар ордук. Бу дьэ туостан оһуорбутун кырыйдыбыт. Оһуорбутун Оһуорбутун ити кырыйдыбыт маннык ото кыра үчүгэй буолар ити пластичнай гына үчүгэйдик тарааһаттаххытына хайдах хаалбат үчүгэй кырыллыбыт. Мин ити кыптыына кырыйыыны киллэрэбин сорохтор ото резагынан быһаллара буолла. Ону дьэ бастаан ити таҥаска иҥэриэхпит иннинэ инньэннэн барытын бу дьөлүтэ анньаммыт дьөлүтэ анньабыт ол диэтэххинэ оттон тигэргэ били уустук таҥаска иҥнэрэргэ ол иһин барытын бэлэмнээн инньэннэн тэһитэ анньаммыт бэлэмниибит Уонна дьэ тигэн ортоку ортоку оһуоруттан саҕалааммыт тигэн барабыт. Бу кылыыр оһуоруттан кыыс дьахтар туогар таҥаһыгар туттуллар. Ордук онно кыыс таҥаһыгар туттуллар буолан бу көҕүөр оһуор үүнүүнү сайдыыны көрдөрөр. Ортоку ортотуттан тахсыбытыттан эмиэ бу үүнүүнү сайдыыны бу хаҥа үнүгэһи көрдөрөр диэн. Онон оттон үүнүү сайдыы диэн оттон бу алларааҥҥы оһуора биһиги өбүгэлэрбит силистээхпит мутуктаах диэн суолталаах. Билигин буоллана Бу мөһүүрэ сабыйыттан билигин мин эһиэхэ иккиси икки ньыманы көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Бастакыбыт буоллаҕына бу Верхошоп сииктэн нууччалыыттан киирбит сиик диэтибит. Ити уон тохсус үйэҕэ уже кэлбит эбит. Маны буоллаҕына биһиги үөһэ таҥас үөһэ эрэ өттүгэр көмүс салон сылдьар буолар. Онуттан били үлэлиир сап үлэлиир иҥнэбит буоллаҕына боростуой сап буолар, онно иҥнэбитигэр боростуой сабы угабыт уонна ылан уҥа-хаҥас бурдук туохпутун көмүс саппытын уура уурабыт, кытыытыттан иҥнэрэн иһэбит. Дьэ бу туоспутун барын иҥнэрэн бараммыт да бу тигэ сылдьарбын көрдөрөбүн. Бастаан инник иҥнэрбитим. Онтон дьэ бу күнэ иһириттэн саҕалаан билигин көрдөрүөҕүм. Бу икки сабы мотуоктуу манна икки хос тигэбит, ону били инньэҕэ хос-хос укпат гына мотуоктан сразу маннык икки сабы сыыйан олороммут тигэн саҕалыырбыт ордук эбит. Анаан тирдик туос анныгар угабыт. Ини туос анныгар били түмүкпүтүн, түмүгүн, сап түмүгүн көстүбэт. Оттон бастаан саҕалыырга бу көнө, оһуор көнө иһириттэн саҕалыыр ордук. Оннуттан ыламмыт биир хостабынан ыламмыт туттарабыт. Онтон ыламмыт көмүс саппытын бу мөһүүрэ саппытын хаҥас өттүгэр эмиэ туоспут үрдүнэн ыыттыбыт. Эмиэ бу били хас биирдии оҕуруону туттарарын курдук ыламмыт хас биирдии туттарар. Ону бу тигэргэр буоллаҕына икки сабын маннык эриллэн хаалбыт буолуохтаах. Туоһун көстүбэт гына кэлимсэ сытар гына ууран иһиэхтээххин. Сабыҥ бэйэ-бэйэтигэр эриллиэ уохтаах эбит. Кирдик баран иһэбит. Онтон аны биир өттүгэр кэллибит. Бу маннык вертолетигинэн тигэн бараммыт отто хас биирдии оҕо оҕуор били көрүөлээх-хаһаалаах буолуохтаах диэн саха иһигэр оннук диэн баар. Онон бу оҕуорбут тигэн бараммыт мин ылламмын билигин хачайдыы сиигинэн бүтэрбитим кэннэ хачайдыы сиигинэн тигэммин көрүөлүөхтээхпин. Итинник тигэн иһэбит. Вот бу кэнтэ бу хаппарбыт сирэйин тигэн баран оттон тас өттүнэн эмиэ кытыытынан барарын кэнники бэйэҕит тигэҥҥит оҥоруоххутун сөп. Кирдик гына ото бу сабын көстүбэт гына баран иһиэхтээх. Манна да бу токуруйутугар оһуор токуруйутугар уустуктардаах соҕус, онон да бэйэҕит билэ билэр буоллаххытына сатыыр дьонноруттан маннык эргийиитигэр үчүгэй диэн баран иһиэхтээххин уонна хайаан даҕаны ити бүтэһик сиигин төбөтүгэр баары иҥиннэриэхтээхпит. Билигин иккис ньыманы көрдөрүөхпүт, биэтилэлии сииккэ. Боростуой тобу биэтилэлии сиигинэн бастаан барабыт. Үлэлии сиигиттэн билигин көрдөрүөхпүт. Аһаа, бурдук бу тигэн бараммыт, бу устун күрүөлээммит, хачайдыы сиигинэн тигиэхтээхпит. Дьэ, билигин бу иккис ньымабытын көрдөрөбүт. Биэтилэлии анньыы сиигинэн. Бастаан биир өттүн барабыт, онтон дьэ иккис өттүн бардахпытына бэйэтэ бу үчүгэй кытыылаах курдук Бэйэтэ бу кытыылаах курдук тахсан кэлэр. Оччоҕуна биһиги оҕолорбутун тас өттүнэн кытыылаабаппыт. Простой был, самый простой это икки хос металлизованно саппытын угабыт. Онно бу эмиэ картон Аһатыахтаахпыт. Манаттан туоҕун оһуорун устуурдан биэриэххитин сөп. Элбэх салаалаах гына. Аата дьиҥинэн бу ортоку оһуоруттан саҕалыыр ордук эбит, ону мин бу эһиэхэ көрдөрөөрү бу көнө көнө оһуор көнө өттүн таламмын бу эһиэхэ көрдөрө олоробун. Онтон дьэ бу биир өттүн тиктибит, онтон билигин бу Аабыт өттүбүтүттэн аны төттөрү барыахтаах. Биэтилэтэ биир өттүгэр буолар гына. Маны та дьиҥинэн пэлсаҕа иилэн ылан тигэр ордук үчүгэй. Таах били холобура бу биһиэнэ били хаппарбыт кыра дии. Ону буоллаҕына ыламмыт биһиги пэлсаҕа сөп буолар сиидэс таҥаһы ыламмыт пэлсабытын тиирэбит уонна онно бу хаппарбытын иҥиннэрэн бараммыт туохха струбцинаҕа иҥиннэрэр үчүгэр струбцинаҕа иҥиннэрэн олорон онно олорон быысапкалыыр сүрдээх удобнай. Онно эмиэ гыныаххытын сөп. Бу Улууспутугар ол ити Артемьева Александра Владимировна оннук пельсаҕа ууран тигэр эбит. Бу манна тигэрбитигэр ити бастакы тикпит биэтилэбит биэтилэбитигэр хайаан даҕаны уган инньэбитин. Вот итирдик гына ити баран иһэрбит. Аха. Кэлимсэ ити Барбатах туохпун саппыт итиирдик бу картоммутун көстөрүн үчүгэй баатык маннык сабан иһэр. Итиккана ити тиийэн иһэбит онно ити оһуор уһуктарын хайаан даҕаны иҥиннэриэхтэрэ. Кэнниттэн көрдөххүнэ барыта маннык кэлимсэ саппыт инник көстө сылдьар буолар. Көстөр. Анара анара верхошоп сииккэ буоллаҕына көмүс саппыт үөһэ өттүгэр эрэ үлэлиир. Бу көмүс саппыт иккис ньымаҕа Барытынан үлэлиир үөһэннэн, аллараннан. Ордук кытыылаах буолла үчүгэй бэйэтэ тахсан кэлэр. Бу бастакы ньымабыт ити эппитим курдук саппытынан үөһээ эрэ көмүс саппыт үөһээ эрэ өттүгэр үлэлиир. Таҥаспыт үөһээ өттүгэр үлэлиир саппыт буоллаҕына боростуой саппыт үлэлиир үөһэннэн аллараннан киирэр. Дьэ бу маннык гынан эһиги Эҕэр хаппар дуу эбэтэр ити бэргэһэ ыйын тиктэр буоллаххытына дьабака чопчуурун тигиэххитин сөп. Онно боппуруостаах буоллаххытына баһаалыста биэрин. Барыта өйдөннө да? Мин мин ыйытыахпын баҕарабын. Ити иккис ньымаҕа буоллаҕына биэтлэлии анньан оһуору тилэри бүтэрэн бараммын биир өттүгэр анньан тигэбин дуу или сразу утары баран иһэбин дуу? Оннук барытын бүтэрэн бараҥҥын эмиэ барыаххын сөп. Оттон ити мин ити эһиэхэ көрдөрөрбөр ити кыра-кыра тигэн бараммын көрдөрдүм. Полностью барытын, барытын тигэн бараҥҥын иккис өттүнэн эмиэ бараргар. Оннук отто үчүгэй. Оннук тигэҕин. Эһиги оннук гынаҕыт Аха. Наһаа интэриэһинэй мастер-класс уопсайынан семинар буолла, онон махтанабын. Махтал. Өссө вопрос баар дуо? Уонна ити биири ыйыппатахпын ити бастакы ньыма эмиэ наһаа интэриэһинэй эбит дии көмүс сабынан били биир рабочай иҥнэ э рабочай сап уонна биирэ буланы үрдүгэр таах ууран иһэбин дуу или иҥнэбинэн анньан киллэриэхтээхпин дуу ити сокко аһаппын. Бастакы ньымаҕа ити көмүс сапкын үөһээ эрэ өттүгэр көмүс сабыҥ үөһээ эрэ өттүгэр үлэлиир. Онтон үлэлиир сабыҥ буоллаҕына боростуой сап. Үөһээ өттүгэр уура-уураҕын анараа инньэҕинэн иҥиннэрэ-иҥиннэрэҕин баран иһэҕин. Сөп махтал. Ити туос оннугар туох буолуон сөп да замените илигин кожа оһуоругар. Оннук кожа заменителлигин буолан сымнаҕас буолан били оһуор тигэргэ оччо тоһуох. Ол иһин кытаанах картон буолуон наада. Отон наһаа кытаанах буолбатах ватмантан арычча кытаанах буолуон наада. Ээ, сөп аһаа, хорошо, махтал. Наһаа үчүгэй семинар. Ити курдук оттон үлэбитин түмүктээтибит. Ону бу түмүкпэр ата коллегаларбар этиэх арабын бу. Утумнааһын, удьуордааһын сахалыы тыын ханнык баҕарар оҕоҕо баар. Ону биһиги бириэмэтигэр сайыннаран, уһугуннаран утумнааччылары, салҕааччылары иитэн үөрэтэн таһаарыахтаахпыт. Дьэ оччоҕуна биһиги бу өбүгэлэрбит утумнаан кэлбит таҥаспыт, саппыт, симэлийэн сүтэн хаалбакка кэнчээри ыччаппытыгар кэнчээри ыччаппыт киэн туттуута буолуо этэ. Манан үлэлиибит билигин. Убастабылаах коллегалар, мастер-класспыт түмүктэннэ уонна билигин төгүрүк остуолга киирэбит. Кыратык кэтэһин дии биһиги манна камерабытын иин холбуохпут, онно билигин аҕыйах, үс мүнүүтүнэн саҕалыахпыт. Раз, два, коллегалар. Иһиллэр да звук. Өссө төгүл үтүө күнүнэн убастабыллаах семинар кыттыылаахтара, ыалдьыттара, өбүгэ үгэһин утумнаан оҕону иис абылаҥар уһуйуу диэн ааттаах Надежда Григорьевна авторскай семинара этэҥҥэ түмүктэннэ. Түмүктэнэн эрэр. Бүгүн бары икки аҥаар чаас устата иһиттибит, көрдүбүт. Онон билигин дьэ түмүктүүр чааспытыгар киирэбит. Семинар туһунан Надежда Григорьевна айар үлэтин тула аһаҕас кэпсэтиигэ барыгытын ыҥырабыт. Манна биир идэлээхтэрбитигэр Биллибэт көстүбэт. Туох көстүбэтий? Звук кэлбэт да? Аха, звук ыраах байтайан хаалар. Маннык саҥардахпына иһиллэр да үчүгэйдик. Итини хаҥамха иһиллэр. Иһиллэр, иһиллэр. Сөп саҥаттан хаалыахайын сөп. Өссө төгүл үтүө күнүнэн семинар кыттыылаахтара, ыалдьыттара, өбүгэ үгэһин утумнаан оҕону иис абылаҥар уһуйуу диэн ааттаах Надежда Григорьевна авторскай семинара этэҥҥэ түмүктэннэ. Бүгүн барыттан икки аҥаар чаас устата Надежда Григорьевна айар үлэтин түмүгүн көрдүбүт, иһиттибит. Онон билигин төгүрүк остуолбутугар тула аһаҕас кэпсэтиигэ барыгытын ыҥырабыт. Манна биир идэлээхтэрбитигэр эһигиттэн эһиги санааҕытын, этиилэргитин истиэхпитин баҕарабыт. Төгүрүк остуолу саҕалыыргаттан аан бастаан тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Улуустааҕы эбии үөрэхтээһин киин салайааччытын солбуйааччытыгар, иис хайысхатын кураторыгар, педагог-маастар Маркова Лина Павловнаҕа. Лина Павловна. Көстөбүн да, иһиллэбин дуу? Иһиллэҕин. Аха. Үтүө күнүнэн. Аттан бу бүгүн Надежда Григорьевнабыт айымньылаах үлэтин сатабылын киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт долгутуулаах күнэ үүннэ. Онон Надежда Григорьевнабытын эҕэрдэлиибит. Иһиллэр да? Биһиги хайысха аатыттан Былыр-былыргаттан төрүттэрбит иис үлэтин иис-күүс диэн ааттыыллар. Онуттан бу биллэн туран мээнэҕэ эппэтэхтэр, иис үлэтэ элбэх үлэни, сыраны, сылбаны эрэйэр. Ол эрэн оттон наһаа умсугутуулаах үлэ дии. Бэйэм эмиэ оттон иистэнньэҥ буолар быһыытынан бу иис-күүс үлэтин үлэтигэр наһаа умсугуйан туран дьарыктанабын сөп. Онтон өссө бу иис-күүс үлэтигэр оҕону уһуйуу биллэн туран улахан сатабыл, идэтийии, нууччалыы эттэххэ профессионализм диэн диэххэ сөп дии. Бүгүҥҥү семинар буруйдааҕа Надежда Григорьевна бу төрүт өбүгэбит ииһин күүһүн үөрэтиигэ сүрдээх бу уһуйар ньымаларын наһаа үчүгэйдик арыйан биэрдэ, кистэлэҥнэрин кэпсээтэ. Онуттан коллегалар өссө этиэхтэрэ дии саныыбын. Мин аҕыйах момеҥҥа тохтуоҕум сөп. Бастакытынан, оҕону идэҕэ туһаайыыга сатабыллаахтык үлэлээһин диэн. Онон хас биирдии үлэҕэ оттон туйаҕы хатарар үөрэнээччилэрдээх буоллахпына, бу мин үлэм түмүгэ, сырам түмүгэ көстөр диэн этэбит. Аны биһиги ааттыы этибит Колесова Алянаны, Сивцева Сардаананы, биһи билэр оҕолорбут. Бу оҕолор ис мындыр идэтигэр уһуйуллан тахсыбыт оҕолор элбэх выставкаларга, конкурстарга кыттыбыттара. Колесова Аляна бу улуустааҕы музейга персональнай выставката турбута. Ото бу оҕолор буоллаҕына, биллэн туран, бу Надежда Григорьевнаны утумнаан билигин үөрэнэ сылдьаллар дии, студеннар диэбит да. Бу идэҕэ үөрэнэ сылдьаллар. Иккис моменым буллаҕына бу үөрэтэр программабытыгар. Үөрэтэр программа ис хоһоонугар төрүт дьарыктары дьүөрэлээһинэ көһүннэ. Манна элбэх баҕайы көрүҥ көһүннэ дии. Төрүт сииктэри үөрэтии, туоска кылга туос кыл оҥоһуктары оҥоруу, тириини түүлээҕи таҥастааһын, ону тигии. Бу оҕоҕо элбэх сатабылы иҥэрэр программа буоларын көрдүбүт-иһиттибит. Онтон үөрэтэр, уһуйар Надежда Григорьевнабыт бу төрүт дьарык көрүҥнэригэр тус бэйэтин маастарствота көһүннэ. Бэйэтэ эмиэ элбэххэ үөрэнэр, элбэх маастар-кылаастарга үөрэнэр, норуот маастардарыгар эмиэ үөрэнэр дии уонна чинчийэр үлэнэн эмиэ дьарыктанар. Онон бу үһүс момеммар тиийэбин. Төрүт ииһи үгэскэ олоҕуран тигиини научнай өттүнэн билиигэ үлэлэһэрэ көһүннэ. Бу биллэн туран үйэлээҕи айарга үлэлэһии уонна бу быйыл биллэриллибит сылбытыгар сөп түбэһэр сүрүн сорук буолар дии саныыбын. Онон коллегаларбын бутун хадар бу семинарбыт биһиэхэ сылбыт стартын старт биллэриитин курдук буолла дии саныыбын. Үйэлээҕи айарга ыҥырар, угуйар семинар диэн семинар ааста диэн этэбин төһө даҕаныттан онлайн буоллар барытын наһаа үчүгэйдик Надежда Григорьевна олох сиһилии бэлэмнээн барытын арыйан кэпсээн биэрдэ диир. Онон Надежда Григорьевнаҕа маастар-педагогпутугар салгыы айымньылаах үлэни, ситиһиини, элбэх чинчийэр үлэлэр таҕыстыннар диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна салгыы тылы биэриэхпин баҕарабын. Эмиэ биһиги биир туспа суоллаах-иистээх маастар-педагогпутугар Туяра Дмитриевнаҕа. Туяра Дмитриевна, баһаалыста, бэлэмҥин дии, миигин салҕыахтаах. Туяра Дмитриевна. Үтүө күнүнэн биир идэлээхтэрим. Бүгүн бу коллегабын Надежда Григорьевнаны бүгүҥҥү айар семинара наһаа үчүгэйдик табыллан ааһан эрэриттэн эҕэрдэлиибин. Кини элбэх баҕайы хайысханы тутан үөрэтэрин уонна бу оҕолору уһуйарын көрдүбүт. Мин манна буона ордук бу көмүс сабынан тигиини ордук кэрэхсээн көрдүм. Бу көрүҥ буоллаҕына оттон бу төрүт үгэһи оҕолорго иҥэрии, төрүт үгэһи сөхсүтүү буоллаҕа дии. Ол биир саамай тугунан буолар. Уонна буоллаҕына бу салгыы коллегабар баҕарыам этэ. Өссө даҕаны маннык салгыы өссө үчүгэйдик арыйан, бэйэтин бэйэтэ эмиэ арыллан салгыы үлэлииригэр. Наһаа элбэх оҕолору таһаарбыт эбит, наһаа үчүгэйдик оҕолору уһуйа сылдьар эбит. Ону барытын бу бүгүҥҥү семинарыгар биһиэхэҕэ наһаа үчүгэйдик арыйан көрдөрдө. Бу курдук коллегабар салгыы эмиэ ситиһиини баҕарабын. Бүгүҥҥү семинарыгар семинарын иһин улахан махтал. Бары наһаа үчүгүйдүк биллибит, көрдүбүт, иһиттибит. Сөп, махтал буоллун. Салсыы буоллаҕына биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Салхыы тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Надежда Григорьевнаны кытта бииргэ үлэлээбит коллегатыгар Нюргиана Михайловна Аргуноваҕа кини билигин буоллаҕына Нам улууһугар олорор, эмиэ айар-тутар дьоҕурдаах буолан сүрдээх элбэх иис даҕаны өттүтүгэр айар-тутар үлэтэ бэйэтин кытта салҕыы илдьэ сылдьар. Онон Нюргиана Михайловнаҕа коллегатыгар бэйэтин санаатын этэригэр тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн барыгытыгар Надежда Николаевна, ээ, Надежда Григорьевна үтүө күнүнэн. Саҥам иһиллэр дуо? Иһиллэр, иһиллэр. Мин бу Намҥа кэлбитим үһүс сылым буолла. Бииргэ үлэлээбит 2013 сылтан. Аиза Петровна, Надежда Григорьевна буоламмыт биир хайысхалаах буолан, наар биир кабинекка баар буолар этибит. Этиэхпин баҕарабын, киниттэн элбэҕи билбитим диэн, киһини оҕолору хайдах үөрэтэргэ, төрүт дьарыгы биэрэргэ оҕолорго. Ону кини үөрэтэрэ атын баҕайы Тоҕо эрэ кинилэр оҕолоро үөрэнэ киирэн баран, наар уун чуумпутук иистэнэн киирэн, үлэлээн киирэн бараллар. Ону наһаа сөҕө көрөр этим. Аһа, ону билигин холобур өйдөөн көрдөхпүнэ, кэнники санаан көрдөхпүнэ, бэйэтэ тутта-хапта сылдьарыттан, таннарыттан көстөр эбит наар кини барыта вкустаах байдыктаннар, тонкай байдык. Аха, ону оҕолор ол онон дисциплина олох баар курдук тутуллар курдук. Хайаан да кабинекка киирдилэр, үчүгэй байдык истэллэр, наар соһуйа көрөтүм. Холобур, биһиэхэ оннук киирэллэр, мэликтииллэр, ыһыллаллар, тоҕуллаллар да. Но Надежда Григорьевнаҕа бары оҕолор киирэллэр, үчүгэй байдык олороллор, иистэнэн киирэн бараллар. Сөҕөр аҕай этим. Ону оттон баһанаатахпына, бэйэтиттэн тутулуктаах дии саныыбын. Бэйэтиттэн премьер буолан көрдөрөр эбит. Онно эҕэрдэлиибин семинаргынан авторскай. Ну тугу этиэхпитий? Аиза Петровналыын бэһэ кэсэппиппит. Аиза Петровна хата киирдэ. Дальше Аиза Петровна биэрэбин. Үтүө күнүнэн иһиллэр да коллегаларбын Приветтерин. Привет. Куораттан, куораттан бу эһиэхэ дьэ нэһиилэ киирдим олох. Zoom, Zoom диэнин дьэ биллим бу аныгы үйэҕэ адьаха эбит, авторскай семинар бастакы эбит бу Майа иһигэр. Онон эҕэрдэлиибин барыгытын бу доп педагогтары бу үчүгэй баайы тэрийэҥҥит иһи бары тэрийэҥҥит Надежда Григорьевнаҕа үчүгэй баай семинары ити ыыппыт. Онон Надежда Григорьевна улаханы киһи кэрэхсиир туохтара наһаа элбэхтэр. Мин киниттэн холура ньуучалыы үөрэммит буоллахпына, киниттэн элбэх сахалыы тыллары, саха маастардарын үчүгэй баайдык кини миэхэ сүбэлээн-абалаан эмиэ эппит туохтара элбэх. Онон Надежда Григорьевна эҕэрдэлиибин өссө төгүл бу семинаргынан оҕолор адьаха иин адьаха истэллэр. Кырдьык бу сөпкө этэр Ньургуяна Михайловна Надежда Григорьевна тас өттүттэн учуутал көстөр. Кини хайдах сылдьара, кини хайдах туттара-хаптара, кини хайдах иистэнэрэ адьаха аккуратнай, адьахайдар оҕолор маладьыастар элбэҕи үөрэттилэр. Уонна бу оҕолор бары үөрэнэн үлэлии сылдьаллар. Аһа. Син биир бу идэ хаһан даҕаны быраҕыллыбат, син биир наада. Төһө да олордун даҕаны син биир бу иис син биир хаһан да сүтүө суоҕа. Төһө да ити компьютерга олордорбут даҕаны син биир бу ис син биир баар буолуо дии саныыбын. Саха сахалыы оһуортар олох сүтүөхтэр оһо дии саныыбын. Оны эһиирдэн өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлиибин. Чэ, Надежда Григорьевна кытаат. Өссө да үлэлээ. Чэ. Аиза Петровнаҕа махтал буоллун. Аиза Петровнаттан биһиги оскуолабытыгар өр сылларга үлэлээбит учууталбыт буолар, бэтэрээн учууталбыт. Онуттан көрөммүт сүрдээҕин үөрдүбүт, семинарга кыттыспыккар махтал буоллун. Онуттан салхыы семинар кыттыылаахтарыттан эмиэ өссө ким эмит бэйэтин баҕа санаатын Надежда Григорьевна махтал тылларын этиэн баҕарар баар дуу? Баһаалыста. Семинар түмүгүнэн бэйэҕит санааҕыт, тугу эрэ саҥаны билбит буоллаххытыттан бэйэҕит санааҕытын этэргитигэр ким эмит баар дуу? Оттон бу чатка үчүгэй этиллэр кэлбиттэр. Люба Жиркова наһаа интэриэһинэй семинар истэлэр махтал тылын эппит эбит. Ону таһынан буоллаҕына Надежда сүрдээх таһаарыылаах интэриэһинэй маастар-кылаас тэрийэн ыыттым диэн махтанабыт диэн үлэҕэр ситиһиилэри диэн баҕа санаатын суруйбут. Сөп, оттон коллегалар махтал буоллун. Салгыы баран иһиэххэйин. Билигин буоллаҕына тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Улуустааҕы үөрэх салалтатын эбии үөрэхтээһин уонна иитэр үлэ отделын салайааччытыгар Нюргиана Аркадьевна Баранова. Так, бүгүҥҥү улууспутугар оттон быһылга киирэн баран аан маҥнайгы авторскай семинар кыттыылаахтара уонна оттон тэрийээччилэрэ бука барыгытыгар бастатан туран дорооболорун уонна семинар үрдээх таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик ааспытын бэлиэтээн туран биһиги авторга Надежда Григорьевнаҕа улуус үөрэҕин салалтатын аатыттан эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Бүгүҥҥү семинар оттон сүрдээх творческай дьон семинара олох атын таһымнаахтык, атын киһини атын эйгэҕэ киллэрэн ыытыллара оттон болох дьикти уонна интэриэһинэй баҕайытын нотанан барар диэн диэни бастатан туран бэлиэтиэхпин баҕарабын. Биир саамай улахан уонна элбэх үлэһиттээх маннык араас элбэх үлэһиттээх, элбэх хайысхалаах уонна үрдээх творческай педагогтардаах киининэн биллэр. Биһиэхэ улууспутугар үс эбии үөрэхтээһин киинэ баарын бары билэбит. Бу үс киинтэн биир техническай киин үлэһиттэрэ Төхтүр техническай киинэ уонна оттон УПЦ диэни бары эмиэ билэбит дии оҥорон таһаарар киин педагогтара онно эмиэ эбии үөрэхтээһиҥҥэ куруһуоктар бааллар. Бу үксэ техническай хайысхалаах куруһуоктар буолаллар. Также бу үс кииммит биһиэхэ улууспутугар 5 саастарыттан 18 саастарыгар диэри саастаах оҕолору эбии үөрэхтээһининэн хабан, үрдээх улахан оттон үлэни кэнчээри ыччаппытыгар олоххо бэлэхтээх, бэлэмнээх буолан тахсыыларыгар улахан суолталаах үлэни ыыта олороллоро олороллоруттан бэлиэтиибит уонна биһиги салалта үрдээҕин астынабыт. Быйылгы сыл 2022 сылыттан улууспутугар именно үөрэҕирии эйгэтигэр оҕону норуот культурнай нэһилиэстибэтигэр угуйуу диэн сылынан дэлэҕэ анамматаҕа. Бу сыл ровно Россияҕа биһиги президеммит Путин биллэрбит сылын иннинэ биһиги уже толкуйдаабыппыт бу сылы. Онон ровно олох Россия политикатыгар сөп түбэһэн улууспут үөрэҕириитэ тэҥҥэ хардыылаан хааман иһэрэ. Бу биһи анаабытыгар эмиэ биир биһиги бары педагогтар кыайыыбыт, бары өйбүт-санаабыт манна сөптөөхтүк түмүллэн, сөптөөх политиканан баран иһэрбитин көрдөрөр суол буолар дии саныыбыт. Эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрэ саамай бэйэлэрин мастерстволарын, бэйэлэрин талааннарын, бэйэлэрин үлэлии-хамныы сылдьар күннэрин, чаастарын көрдөрөр, элбэх киһиэхэ маннык бу аныгы үйэҕэ Zoom нөҥүө, куйаар ситимин нөҥүө таһаарар сыллара биллэриллибитин диэн эмиэ. биир улахан үлэһиттэргэ суолталаах буолуохтаах диэн саарбахтаабаппын. Онно дьэ бу сылбытыгар бу өссө төгүлэтэбит Надежда Григорьевна аан бастакынан бэйэтин мастер-кылааһын ыытта. Онон ити истэн өссө төгүл эҕэрдэ. Аны ханнык мастер-класстар биһиги туох диэн халааннаан олоробут. Сыл устата, сылы быһа үөрэх управлениетын YouTube каналыгар бэлэмнэнэн мастер-класстар тахсыахтаахтар. Онно дьэ бу Надежда Григорьевна хайаатар даҕаны кыттыаҕа диэн эрэнэбит. Сүрдээх үчүгэй мастер-класс YouTube каналга биһиэхэ төрөппүттэргэ, оҕолорго, үлэһиттэргэ анаан маннык уһуллар. Ютубка ыйанан хааллаҕына кини оттон төһө баҕарар, ким баҕарар, хаһан баҕарар киирэн үөрэниэн, сатабылы көрүөн, бэйэтигэр эбиискэ оҥостуон сөптөөх түгэнэ аһа үүнэн хаалар этэ. Онон онно баһаалыста кыттыаххыт диэн биһиги үрдээҕин эрэнэбит. Так, оннуттан үөрэҕирии эйгэтигэр биһиэхэ быйыл эмиэ бэлиэ сыллар биһиги кэскилэһит программабыт бигэргэнэн таҕыста. Бу программаҕа эбии үөрэхтээһин эмиэ оҕону туох диэн өй-санаа өттүнэн иитии хайысхатыгар, сиэр-майгы өттүнэн иитии хайысхатыгар эмиэхтээх күүскэтик киириэҕэ диэн онно үлэлэһиэххит диэн эрэллээхпит. Эп оннуттан ситиһиилээхтик күн түмүктэнэн эрэринэн бу улуус таһымыгар бэйэтин опытун тархатта диэн сертификаты туттарарбыт. Эҕэрдэ буоллун Надежда Григорьевнаҕа. Салгыы баран иһиэххэйин, ол курдук билигин тылы биэрэбит. Кэрэли эбии үөрэхтээһин салайааччытыгар Марианна Юрьевна. Өссө төгүл үтүө күнүнэн диэххин. Үтүө дьон-сэргэбит, эн оҕону ыччаты угуйа сылдьар үтүөкэннээх дьоннорбут. Онон бу Таах үчүгэй Бүгүн тыл былааннаммытын курдук Звук баран хаалла. Звук суох. Баар. Бар, бар. Иһиллэр. Иһиллэр да? Иһиллэр. Сүрдээх үчүгэйдик, тупсаҕайдык барда диэн этиэххэ наада. Оннуттан Надежда Григорьевна бу Ороссолуода бука бары төрөппүттэрин да аатыттан үрдээх үчүгэй бу оҕолоро учууталга тиксэн үөрэнэ сылдьалларыттан улаханнык оттон астыналларын биһи билэбит, элбэх элбэх махталлаахтар. Онтон бу бүгүн кырдьык даҕаны олох удьуор утум диэн буолла дии. Бу сатабыл утумнаан кэлэн үрдээх үчүгэй сатабылтын бар дьоннор көрдөрбүт саамай итиитик истиҥник өссө эҕэрдэлиибин. Уоннатан бу олоҕун остуоруйатыгар хаамай олох өйдөбүллээхтик суруллар күн диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Оннуттан бу кычык иис диэҥҥэ тохтоон этэр буоллахха, олох били хатаан иистэнэр оҕо, кыыс, кыыс дьахтар, ийэ, эбээ олоҕун суола, олох укулаата атын бу аймаҕы хата тиийбит бу кыыс оҕо итини хатыыр буоллаҕына саамай оттон сүдү киниэхтэн кылаата буолар. Онон бүгүн бу уһуйааччы буолан олорон элбээн дьоммут-сэргэбит сүрдээх биһирээбит буолуохтаахтар. Уонна бу этэр курдук быйылгы сылга үчүгэй баайдык бу маастар-кылааһын улууспут дьонугар көстөр эбитэ буоллун диэн баҕарабын сөп. Оннуктан бу 2021 сылга биһиги эбии үөрэхтээһин бука бары билэрбит курдук 20 сылбытын бэлиэтээбиппит, бу улууска үлэлээбиппит уонна манна маастар-педагог диэн бэлиэ улахана минээн оҥорбуппут, дьоммутугар тиксэрбиппит. Бүгүн бу дьоһун күҥҥүнэн эҕэрдэлээн тураммыт биһиги кэлэн улуустааҕы үөрэхтээһин киинин маастар педагогун аатын иҥэриллибитин туһунан туоһу суругу уонна субу курдук түөскэ кэтиллэр бэлэҕи Молодец. Молодец. Наҕараадаланан Аҕа наҕараадаланна. айар үлэн ситиһиилээх буоллун. Уонна бу бэйэбит эмиэ компьютерын Махтал. Надежда Григорьевнаны эҕэрдэлиибит. Онуттан салгыы түмүктүүр тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Биһиги оскуолабыт дириэктэригэр Мирон Миронович Окорокопка, пожалуйста. Сөп үтүө күнүнэн бүгүҥҥү семинар истээччилэрэ, убаастабыллаах коллегалар. Бүгүҥҥү бу авторскай семинар үөрээхтик ааспытынан барыгытын исиисиннэҕэ тэрийбин. Антон бэйэм туспунан бэйэм өттүбүттэн Надежда Григорьевна этэр буллахпына, билигин Надежда Григорьевнаны оскуола үөрэниэхпиттэн билэбин. Кини дьарыктар мин одноклассниктарым, табаарыстарым бары үөрэнэн кэлбиттэрэ. Ол дьарыктара билигин даҕаны кинилэргэ баара биллэр, сүрдээх буочардара даҕаны үчүгэйэ сүрдээх диэхпин баҕарабын. Ол иһин били маннык туох учуутал үлэтэ итинтэн көстөр буоллаҕа дии. Холобура, уруокка, дьарыкка үөрэммиттэрэ маннык ылыммыттара олохторугар тус бэйэлэригэр били сөптөөх көмө буолан маннык илдьэ сылдьаллара олортон биир учуутал үлэтэ эмиэ көстөр диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, Надежда Григорьевна бу авторскай семинаргын бастакы семинаргын улуус таһымыгар үчүгэй баадык ситиһиилээхтик ыыппыккынан ититик истиҥ эҕэрдэлээн тураммыт бу оскуолабыт коллективын аатыттан бэйэбит маннык сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт Надежда Григорьевна. Уонна Надежда Григорьевнаттан таһаарыылаах үлэтэ, сыралаах үлэтин түмүгэ түмүктэннэ. Онуттан бүгүн сүрдээҕин бары үөрэн, долгуйан тураммыт үчүгэй баай семинары иһиттибит. Хас биирдии педагогка эһиэхэ бу биһиги уһуйааччыбыт опыта баайа эһиэхэ оттон үлэ инники үлэҕитигэр туох эрэ саҥаны арыйыа диэнтэн эрэнэбит. Онуттан бүгүн бары биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт семинарга кыттыбыккытыгар истиҥ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онуттан бу үөрүүлээх туоххаттан семинарбытын түмүктүүбүт. Бары чэгиэн буолун, доруобай буолун. Көрсүөххэ диэри күндү коллегалар. Семинарга кыттыбытыгар Биһиги семинарбытын материалларбытын наадыйар буоллаххытына ссылканан эһиэхэттэн ыытыахпытын сөп. Онуттан Надежда Григорьевна биэҕэ тахсаҥҥыт туһалаах материал ылыаххытын баҕардаххытына сибээскэ тахаргытыгар көрсүөххэ диэри. Манан түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.